Yesu Giduc jaaix jiex nyei zingh nyeic, yiem tin-dorngh liouh jiex nyei fuqv. Bun taux yie nyei maengc, yie za'gengh mbuoqc horngh, duqv Tin-Hungh nyei fuqv caux Ziouv nyei en. En se Tin-Hungh bun, dongh mbuo maiv ziqc duqv nyei. Ziouv korv-lienh maaih bun mbuo horpc zuqc duqv nyei. Ziouv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Ziouv duqv maaih baengh orn. Ziouv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeih daaih nyei. Laengz zingh Tin-Hungh weic Yesu ceix nyei fuqv, duqv Singx Lingh liouh fuqv bun taux zuiz-mienh. Ziouv Yesu Giduc yiem tin-dorngh nyei fuqv, mbuo zuiz-mienh duqv zipv fuqv deix. Duqv liuz Ziouv nyei fuqv, yaac zuqc liouh bun mienh, hnangv wuom-ginv caux wuom-kuaengx liouh fuqv jiex. Corc maaih mienh camv yaac maaih gaengh zipv Ziouv nyei fuqv. Longc jiex nyei fuqv se Ziouv Yesu Giduc. Tov korv-lienh domh zuiz-mienh, bun goiv hnyouv zuonx sienx Ziouv, bun siang-yungh jiex duqv siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Ziouv korv-lienh lungh ndiev mienh, duqv jangx goiv hnyouv sienx Ziouv, zipv Ziouv nyei domh njoux en, zuiz-mienh hnamv maiv zaih nyei en. Weic Ziouv Zaangc Diex paaiv Yesu jiex daaih njoux, yiem tin-dorngh liouh jiex daaih nyei domh fuqv. Haaix dauh jangx nqaatc, haaix dauh hnyouv siec, daaih hopv yungh maengc nyei wuom yiem Ziouv. Hnyouv maaih kuonx naanc, hnyouv maaih youh nzauc, daaih hitv yiem yungh maengc nyei Njoux Ziouv. Ziouv oix bun mbuo hnyouv nyiemv fingx-jiex, Ziouv ninh zoux yungh maengc nyei wuom-zingh. Buangv nzengc loz-maengc, zipv siang-ziangh maengc, daaih zipv Ziouv yungh maengc nyei Tin-Hungh. Maaih diuh dongh ndoh liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc zaux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceng Njoux Ziouv zoux yungh maengc nyei Ziouv. Singx Lingh zoux gong fiou mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Ziangh maengc se yiem Iu-Mengh nyei Ziouv. Naaiv diuh dongh douc liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceng Ziouv, Ziouv zoux Iu-Mengh nyei Ziouv. Maaih diuh dongh douc liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceng Ziouv, Ziouv zoux Iu-Mengh nyei Ziouv. Se gorngv jangx nqaatc, se gorngv maaih nzauh, zipv Ziouv zoux Iu-Mengh nyei nyanc hlo. Ziouv gengh hnamv mbuo, Ziouv maiv guangc mbuo, Ziouv ninh zoux Iu-Mengh nyei nyanc hlo. Ziouv ninh zoux Iu-Mengh nyei nyanc hlo. Ziouv Yesu yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ninh liouh ziangh weic njoux yie, yie nyei Ziouv bungx nqoi yie. Ninh ganh laengz daaih weic bun yie duqv ziangh. Ziouv nyei en gengh hoc haic, Ziouv nyei hnamv gengh jangx haic. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaic, yie zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv buangh nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh. Yie ceng Ziouv, ninh zoux ziangh mienh. Ziouv Yesu hingh jiex daaih nyei qaqv, bun yie biaux ndutc daaih nyei qaqv, yie duqv hingh jiex baamh gen. Ziouv aac, meih nyei mbuox puix duqv yie taaih. Meih se yiem hnaangx jiex wuov dauh, daaih liuz aengx nangh wuov dauh Ziouv. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaic, yie zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv buangh nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh. Yie ceng Ziouv, ninh zoux ziangh mienh. Ziouv zueiz jienv Zaangc Diex nyei biauv-maengx, ei Zaangc Diex zoux ziangh gong-mienh. Ziouv zoux bun mbuo maanc mienh. Baaux, Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Yesu puix duqv yie mbuo ceng, yie mbuo taaih puix duqv zipv ninh. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaic, yie zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv Yesu benx baamh mienh, ninh daaih yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Ziouv zoux ziangh nzoih zuqc naaic, yie zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv zuov Ziouv zoux zuiz-mienh, Ziouv hnamv Ziouv korv-lienh mienh. Yesu zoux ziangh nzoih zuqc naaic, Yesu zoux ziangh nzoih zuqc naaic. Ziouv Giduc daaih njoux. Haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei domh korv-lienh, dongh mbuo zorqv baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu liouh nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax, daaih liuz buo hnoi aengx nangh daaih, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo. Yie gengh beiv fuqv haic Ziouv ceix nyei en. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Yie nyei Njoux Ziouv kungx meih puix duqv ceng. Lungh ndiev maanc mienh oix ceng Njoux Ziouv. Meih zoux zeiv lungh zeiv ndau nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem yie ziangh jienv taux yie nzuonx seix, fai zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, yie zungv kungx oix fu-sux Yesu hnangv, weic biux mengh Ziouv nyei en zingh. Yiem yie ziangh jienv taux yie zuqc nzuonx seix, yie maaih nyei kuv fienx maaih nyei Ziouv. Yie hiuv Ziouv haih beu jienv yie taux daauh. Yie hiuv duqv yie sienx nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv, yie oix buoqc zaangc meih. Lungh ndiev maanc mienh zungv oix zuqc ceng. Meih zoux Njoux Ziouv zuov yie wuov dauh Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Siec nyungc jiu-baang fai Yesu mienh nyei gong oc. Mbuo gorngv taux jiu-baang naaic se Yesu nyei mienh. Siec nyungc jiu-baang Yesu mienh nyei gong oc, ih hnoi benx da'luoqc wuov ginc. Juangc jienv bun nqoi longc nor, mbuo buatc taux yietc nyungc jiu-baang mienh zoux nyei gong naaic, ninh mbuo juangc jienv bun nqoi longc. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zoux hnyouv jangv, zoux hnyouv jangv, zoux hnyouv ndaauv nyei mienh. Naaiv yietc nyungc sienx Yesu mienh nyei biuv naaic hnangv nor oc. Weic zuqc mbuo baamh mienh, pou-tong nyei mienh naaic, mbuo mv zeiz hnyouv jangv hnyouv ndaauv nyei mienh. Pou-tong mienh naaic, mbuo hnyouv hepc nyei mienh, mbuo njapv nyei mienh, mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, weic zuqc baamh mienh naaic ninh hnangv nor oc. Mv baac zorqv duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh nor, mbuo juangc jienv bun nqoi longc ninh mbuo, mbuo buatc hnangv nor, maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zoux hnyouv jangv hnyouv ndaauv. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang, 41 mingh taux 47 oc. Mbuo jangx jienv oc, mv zaang Ging-Sou naaiv oc, yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang naaiv oc, yie gorngv ziex nzunc ninh context mbuox mbuo mi'aqv oc. Singx Lingh njiec daaih yiem buangv gong-zoh nyei hnyouv caux sai-gorx mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo jiez gorn gorngv ganh nyungc waac oc. Gorngv ganh nyungc waac mv baac weic zuqc ninh mbuo maaih domh wuic oc, Pentecost nyei wuic. Wuov zanc maaih mienh yiem ziex norm guoqv, ziex nyungc waac nyei mienh daaih gapv zunv oc, jiex zipv haiz gong-zoh caux sai-gorx mbuo gorngv ganh nyungc waac mv baac gorngv dongh ninh mbuo hiuv nyei waac, gorngv ninh mbuo nyei waac. Hnangv nor oc, liuz nor ninh mbuo zuangx mienh gengh mbuoqc horngh gorngv, m'deix mienh mv zeiz, mv haih gorngv yie mbuo nyei waac, mv baac ih zanc yaac haih gorngv yie mbuo nyei waac. Ninh mbuo gengh mbuoqc horngh Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv baac maaih deix oc, ninh gorngv naaic deix mienh diuv nquin hnangv lorqc, weic zuqc ninh mbuo muangx hiuv ninh mbuo ganh nyei waac daaih oc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv. Yie gorngv bun mbuo muangx naaic se oc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic, maaih mienh camv nyei sienx nyei, maaih mienh camv yaac cai. M'daaih hnangv Yesu daic liuz nangh daaih oc, maaih camv nyei sienx oc, maaih camv nyei cai. Maaih deix cai gorngv naaic mienh nimc deix sin mingh oc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv. Bide ziouc gorngv kuv fienx mbuox zuangx mienh. Ninh gorngv Yesu doz benx baamh mienh, zuqc ninh mbuo ding jienv daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh porv mengh loz-ngaengc waac, douc waac mienh hnangv nor gorngv liuz, liuz wuov nzunc hnoi siang-ngaengc waac naaiv Yesu zoux nyei gong cuotv daaih doix nzengc orqc. Liuz gorngv taux gorngv Yesu daic liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih, gorngv ziangx kuv fienx mengh nzengc mbuox ninh mbuo, gorngv mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Wuov nzunc hnoi naaic maaih mienh camv nyei orqc, dongh hnoi naaic goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Liuz yiem naaic mbuo doqc Ging-Sou, Gong-Zoh Sou da'2 zaang 41 mingh taux 47 ninh gorngv mienh camv nyei sienx Bide nyei waac. Oix sienx Tin-Hungh naaic ninh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh orqc. Mv zeiz nor mv hiuv duqv ninh mbuo orqc. Haih hiuv duqv Tin-Hungh naaic weic zuqc maaih mienh douc taux Tin-Hungh nyei waac. Baulo ninh gorngv mienh mv zunh kuv fienx fai mienh mv douc Tin-Hungh nyei waac kuv fienx naaic, mienh hnangv nor haih haiz, mienh hnangv nor heuc Yesu, se gorngv ninh mv hiuv duqv naaic. Mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih mv go 3000 dauh mienh tim bieqc gong-zoh mbuo nyei guanh. Mbuo buatc jiez gorn jiu-baang hnangv nor orqc. Ninh mbuo zoux haaix nyungc orqc? Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux nyei leiz. Da'yietv jiex nyungc orqc, mbuo buatc taux sienx liuz Yesu mienh, ziouc wuom nyei leiz mienh, ninh mbuo jiez gorn muangx mienh njaaux Tin-Hungh nyei waac fai gorngv hoqc Ging-Sou nyei waac. Liuz ninh mbuo lomh nzoih jiu tong orqc, jiu tong naaic caux Tin-Hungh, caux ninh mbuo doic orqc. Juangc jienv maeqv njuov, juangc jienv nyanc singx hnaangx orqc. Liuz juangc jienv daux gaux caux jienv. Gong-zoh mbuo zoux camv nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc nyei sic, zuangx mienh gamh nziex haic. Mbuo buatc taux ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh, sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo gapv zunv yiem, ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh nor, sienx Yesu mienh gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo maaih nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. Naaiv nor mbuo zoux hnyouv jangv, zoux hnyouv ndaauv, mv zeiz gorngv yie maaih nyei ga'naaiv maaih mv zeiz nyei, mv baac yie gorngv bun mienh zorqv. Naaiv ninh mbuo gorqv-mienh ganh zorqv ziux ninh mbuo ganh nyei hnyouv oix fongc horc nyei zorqv bun. Zorqv wuov deix ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv jaa-dingh jaa-dorngx fai ndau fai ninh mbuo maaic daaih zorqv nyaanh mingh fongc horc. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux orqc, ninh mbuo buoqc zaangc hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh biauv. Yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov, ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv, longc nzengc hnyouv zoux yaac ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo buoqc zaangc orqc, zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo. Ziouv hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo nyei guanh. Ziouv ganh bun orqc, sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv mbuo mbuox mienh ninh mienh haih sienx orqc. Tin-Hungh ganh tim, Tin-Hungh ganh heuc nzuonx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc muonc deix orqc, tov Tin-Hungh njaaux mbuo orqc, benx dorh yietc nyungc orqc, benx hnyouv jangv nyei mienh yiem mbuo jiu-baang. Zaangc Diex Ziouv, Ziouv aac, yie mbuo sienx meih weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc longx nyei fuqv yiem meih daaih. Nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei se meih ceix nyei fuqv. Tov Ziouv bun yie mbuo haih zuotc meih nyei nyungc, zoux hnyouv jangv liouc meih nyei fuqv yiem naaiv hnyouv hepc nyei lungh ndiev. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh, yie mbuo daaih hnyouv hepc, hnyouv njapv, hnamv taux yie mbuo ganh nza'hmien buonc. Mv baac hiuv duqv Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv cuotv liuz Ziouv bun yie mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, duqv siang-hnyouv, caux Ziouv juangc maengc ziangh, yie mbuo baamh mienh yie mbuo gengh hnyouv hepc nyei. Yie mbuo gengh hnyouv njapv nyei, Zaangc Diex. Hnyouv gengh kungx hnamv taux yie mbuo ganh nza'hmien buonc, hnamv taux yie mbuo ganh duqv longx nyei jauv. Baamh mienh ninh mbuo hnangv nor, Zaangc Diex, zuiz bieqc baamh gen daaih naaic hnangv nor. Mv baac tov Singx Lingh zoux fin-saeng, zoux gong yiem yie mbuo maengc, longc Ziouv nyei waac Ging-Sou njaaux yie mbuo, Zaangc Diex. Se yie mbuo zoux dorngc nyei, tov Ziouv nyei waac hemx yie mbuo. Se gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nunz Ziouv orn, tov Ziouv longc Ziouv nyei waac orn yie mbuo zoux horpc nyei jauv, zorc yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx, bun yie mbuo hoqc hnangv daauv dangh wuov norm jiu-baang nyei mienh, zieqv duqv nyungc-nyungc Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo daaih. Yie mbuo benx goux nyei mienh hnangv, liuz bun yie mbuo zuqc liouc Ziouv nyei, bun yie mbuo nyei fuqv hnangv wuom-ginv wuom-guaengv liouc wuom bun taux mienh nor. Tov Singx Lingh bun hoqc nyei mienh, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haiz nyei mienh haih bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac bun taux ninh mbuo nyei maengc, haih ei jienv meih hatc nyei waac, a'hneiv zipv meih nyei zien doz-leiz, yaac muangx longx meih donv nyei waac, bun yie mbuo a'hneiv nyei zipv meih kuinx yie mbuo, orn yie mbuo, nunz yie mbuo nyei waac, bun yie mbuo daaih naaiv gengh zien-zien nyei buoqc zaangc, weic zuqc yie mbuo longc hnyouv yaac ei jienv zien leiz zaangc Ziouv. Yie mbuo mv zeiz daaih zoux leiz hnangv. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pienx Ziouv nyei waac, bun yie haih porv mengh Ziouv nyei waac daaih, bun Ziouv nyei mienh weic haiz Ziouv nyei waac liuz, bun ninh mbuo gauh buatc Ziouv gauh nqaengc, gauh jorm hnyouv yiem Ziouv, gauh zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, gauh haih buoqc zaangc Ziouv. Weic naaiv yie dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yietc nyungc jiu-baang fai gorngv sienx Yesu nyei mienh nyei gong, dongh mbuo gorngv dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc naaic oc, mbuo juangc jienv bun nqoi longc nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, cuotv liuz duqv Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc, cuotv liuz duqv siang-yungz jiex daaih, mv nyungc fiem-fingx naaic za'gengh mv zeiz hungh hec nyei bun taux baamh mienh haih zoux. Zeiz nyei saah? Yie se gorngv mbuo sienx mbuo zaah taux mbuo nor, zoux hnyouv jangv nyei mienh aeqv, mv daan gorngv benx fuqv bun taux zipv fuqv nyei mienh, mv baac benx fuqv bun taux mbuo ganh. Naaiv gengh jienv gorngv hnyouv hepc fai hnyouv njapv nyei mienh aeqv, hnangv yie gorngv ninh mbuo gamh nziex camv nyei oc, gamh nziex ganh maaih mv gaux, ziouc jaa mauv ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv oc, ninh mbuo mv buangv hnyouv. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, ninh gorngv, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc. Mbuo nyei maengc naaic mv zeiz mbuo maaih nyei, mv zeiz mbuo nyei biauv, mv zeiz mbuo nyei cie, mv zeiz mbuo nyei lui-houx, mv zeiz gorngv mbuo maaih mbu'ziex laengc heh, mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei gong. Mbuo nyei zien maengc naaic yiem Yesu Giduc. Mv zeiz gorngv mbuo maaih nyei, mv baac dongh mbuo duqv zipv nyei. Zoux hnyouv jangv naaic zorc taux zoux hnyouv hepc nyei ndie oc. Mbuo hnangv nor gorngv mbuo zoux hnyouv, mbuo buatc taux oix hnangv nor haih zorc taux hnyouv hepc nyei jauv oc. Zoux hnyouv jangv. Zoux hnyouv jangv bungx nqoi hnyouv hepc nyei mienh. Zoux hnyouv jangv naaic bun mbuo mv zuqc baamh mienh, mv zuqc baamh gen nyei ga'naaiv ndoh mbuo oc. Zoux hnyouv jangv naaic koi mbuo nyei hnyouv, bungx nqoi mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih bungx hnyouv Ziouv. Mbuo buatc taux cuotv liuz mbuo gengh duqv siang-yungz jiex daaih naaic, cuotv liuz mbuo zieqv duqv gorngv oc, yiem naaiv baamh gen naaiv oc, hnangv Janx daaih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo gorngv mbuo nyei sin wangc siangx naaic benx mbuo nyei zinh zoih. Ninh mbuo sienx gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo sienx gorngv mbuo nyei sin zaangc wangc siangx naaiv benx jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo maaih, jaaix jiex nyei fuqv mbuo maaih. Se gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zungv haih zaah hnangv nor hiuv duqv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gauh faaux buatc taux nqaengc. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei mv baac zorqv mbuo mv maaih yietc diemv qiex hnangv, zoux mv cuotv nyungc. Nyungc-nyungc mbuo maaih oc, mbuo maaih domh wuon-baengc yiem mbuo maengc oc, yaac zoux mv cuotv nyungc bun mbuo. Mbuo Tin-Hungh bun mbuo maaih wangc siangx naaic gengh jaaix gorx bun mbuo. Mbuo jangx jienv oc yietc nyungc naaic, naaiv naaic yaac bun mbuo mangc taux i nyungc ih hnoi oc. Da'yietv nyungc naaic hnyouv hepc, hnyouv njapv nyei mienh. Zien-zien nor yie mv zuqc yiem naaiv njaaux taux norm hoc dauh yiem norm jiu-baang oc. Weic zuqc mbuo norm jiu-baang naaiv se gorngv yie mv zeiz gorngv goiv ceng mv baac funx daaih nor oc, ei yie mangc nor mbuo mv zeiz hnyouv hepc hnyouv njapv nyei jiu-baang mienh. Mbuo gengh benx hnyouv jangv nyei mienh mv baac yietc nyungc mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux oc. Yietc nyungc gong daaih Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong naaic heuc mbuo zuqc zoux hnyouv jangv nyei mienh. Cong-mengh waac camv gorx gorngv taux zoux hnyouv hepc hnyouv njapv nyei mienh. Weic njaaux taux mienh oc, mbuo hnangv zuqc benx hnyouv mv njapv nyei mienh. Ging-Sou gorngv taux gorngv hnyouv njapv mienh hnangv nor, njaaux taux mbuo heuc mbuo mv duqv zoux hnyouv njapv nyei mienh. Cong-mengh Waac 11 zaang 24 yiemc taux 25 yiemc gorngv, maaih mienh zoux hnyouv jangv yaac gunv zoux gunv butv zoih. Maaih laanh mienh zoux hnyouv hepc, horpc zuqc bun nyei ninh mv bun, mv baac gunv zoux gunv jiemc. Hnyouv jangv nyei mienh oix duqv bungx-zuoqc. Haaix dauh bun wuom mienh hopv, mienh ziouc bun wuom ninh hopv. Cong-mengh Waac hnangv naaiv gorngv duqv naaiv mengh oc, maaih laanh mienh zoux hnyouv jangv oc, yaac gunv zoux gunv butv zoih. Maaih laanh mienh zoux hnyouv hepc, horpc zuqc bun nyei ninh mv bun oc, gunv zoux gunv jiemc. Zoux hnyouv hepc fai hnyouv njapv, horpc zuqc bun ninh mv bun oc, gunv zoux gunv jiemc nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, maaih deix mienh ninh gorngv, yie buatc mv hnangv nor niaa, buatc mienh njapv mienh buatc haaix jaax butv zoih gorx niaa oc. Naaiv mv zeiz gorngv kungx jiemc taux zinh zoih nyei jauv, jiemc taux ga'naaiv jauv mv zeiz oc. Cong-Mengh Waac 28 zaang 22 gorngv, mienh njapv mienh oix siepv-siepv nyei butv zoih, yaac maiv hiuv duqv ninh ganh zuqc jiemc. Mbuo mienh nyei waac nor, naaiv naaic bun mbuo mangc taux hnyouv hepc fai caux gatc naaic mv fih hnangv oc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv deix i nyungc ganh nyungc deix nyei. Hnyouv hepc caux njapv caux gatc naaic mv fih hnangv. Hnyouv hepc caux gatc naaic mv fih hnangv weic zuqc hnyouv maaih mienh naaic ninh mbuo maiv njapv bun taux Tin-Hungh nyei jauv orqc. Weic zuqc Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo zoux nyei, ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei, ninh mbuo mv njapv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ninh mbuo gatc jienv ganh nyei gorqv-zeqc maengc, mv la'guaih longc zinh nyaanh zaaux naaiv zaaux wuov. Naaic horpc nyei orqc. Gatc naaic hnangv nor duqv nyei orqc. Mbuo mv maaiz naaiv mv maaiz wuov, mv nyanc naaiv mv nyanc wuov, mv mingh naaiv mingh wuov, mv nyungc gatc naaiv horpc nyei. Se gorngv ninh mbuo mv njapv bun taux Tin-Hungh. Orqc, mv baac njapv naaic ganh nyungc nyei. Hnyouv hepc naaic doix-dekc taux hnyouv jangv nyei jauv. Hnyouv jangv naaic maaih hnyouv bun orqc. Buangv hnyouv bun, orn-lorqc nyei bun. Hnyouv jangv mienh hnangv nor. Mv gunv gorngv ninh mbuo bun Tin-Hungh, fongc horc bun Tin-Hungh fai ni orqc, bun Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo bun mienh, ninh mbuo daaih fongc horc. Jangx mbuo haiz taux doqc Ging-Sou orqc, yietc zaanv wuom weic bun Tin-Hungh nyei mienh faix jiex nyei sai-gorx nor, mv baac weic bun Tin-Hungh. Maaih hnyouv jangv nyei mienh aah, oix zuqc faix fim nyei orqc. Naaiv yietc nyungc mbuo maaih hnyouv jangv mienh oix zuqc faix fim, mv dungx bun mienh nduov ninh mbuo orqc. Se gorngv meih mbuo hiuv duqv gorngv mienh hnyouv jangv nyei mienh, ninh mbuo mv njapv nyei mienh, mbuo mv horpc zuqc, Janx nyei waac gorngv mbuo yaac mv horpc zuqc take advantage, fai gorngv mv horpc zuqc zoux benx hnangv gorngv mbuo qiemx ninh mbuo, zanc-zanc bangc ninh mbuo, nzie mbuo orqc. Maaih deix mienh ninh mbuo buatc mienh hiuv duqv mienh hnyouv jangv hnyouv ndaauv nyei mienh nor, ninh mbuo zanc-zanc zoux benx mienh qiemx mienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo qiemx naaiv qiemx wuov orqc. Yiem naaiv lungh ndiev maaih waaic nyei mienh, weic buatc mienh hnyouv jangv orqc, hnyouv longx nyei mienh, ziouc longc ziex nyungc za'eix nduov mienh. Yiem naaiv nyei mienh maaih haaix dauh mv zuqc mienh nduov jiex mbuo orqc, fai mv zuqc Janx nduov jiex mbuo? Hnoi-hnoi yiem mbuo nyei jaa-sic maaih mienh nduov. Ninh mbuo lorz daaih ninh mbuo gorngv, Yie buangh zuqc naaiv buangh zuqc wuov, nduov mbuo. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix zoux hnyouv jangv nyei mienh orqc. Mv baac mienh nduov mbuo, mbuo gengh zuqc zaah longx nyei. Se gorngv mienh nduov mbuo, mbuo tengx zuqc ninh mbuo, wuov zanc hnoi naaic mbuo mv gaengh tengx zuqc ninh mbuo. Mv gunv gorngv mbuo cuotv zinh nyaanh hnangv jienv mbuo zoux longx nyei sic. Weic naaiv orqc, mbuo zoux hnyouv jangv nyei mienh mv baac mbuo zuqc zaah longx nyei, mv dungx tengx dorngc, mv dungx bun dorngc. Hnyouv hepc fai hnyouv njapv nyei mienh orqc, camv nyei naaic, gorngv taux nyaanh nyei jauv orqc. Hnyouv hepc nyei mienh naaic aqc duqv fongc horc bun Tin-Hungh yaac aqc duqv bun nyaanh mienh, weic zuqc ninh mbuo za'gengh kungx oix siou maaih nyei nyaanh orqc. Naaiv jienv nyei mbuo buatc taux yietc nyungc naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh se daaih gorngv mbuo nyei nyaanh yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Zorqv mbuo mangc taux gatc nyei mienh hnangv yie gorngv nor, siou nyaanh fai gatc caux hnyouv hepc naaic mv fih hnangv hnangv yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv orqc. Gatc nyei mienh naaic, gatc nyei mienh nor ninh mbuo haih longc duqv horpc ninh mbuo nyei zinh zoih. Haih zanv dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo zanv nyei, haih longc Tin-Hungh longc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zanv nyei. Mv baac mbuo buatc taux ninh mbuo njapv nyei mienh fai orqc, mbuo buatc taux naaic mv fih hnangv. Longc ninh mbuo nyei maaih nyei ga'naaiv nor, mv tengx zuqc ninh mbuo. Maaih camv nyei mbuo buatc taux yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo buatc orqc, maaih mienh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo daaih. Mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv dongh Tin-Hungh bun nyei fuqv naaic ninh mbuo hnangv haaix longc daaih weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Weic orqc mv zeiz orqc, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih qaqv zoux gong duqv zinh zoih daaih, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo ganh duqv daaih. Ninh mbuo bun mv deix zinh zoih maaih nyei orqc gunv ninh mbuo nyei maengc, fai gorngv ninh mbuo zunc mv deix zinh nyaanh. Yie buatc ninh mbuo zoux norm fangx daaih orqc, ninh mbuo maaih diuh hnangv diux nor ndoh jienv ninh mbuo nqorngv, hnangv diux maaih diuh hlang yiem ninh mbuo nza'hmien nor, liuz nyaanh ndiux jienv wuov ndaangc, liuz maaih dauh janx tiux jienv mingh, jaa tiux buatc deix nyaanh gauh go weic zuqc mingh taux ndau baac diux nyei hlang naaic daaih naaic go nyei orqc, zunc mv zaaic nyei aqv. Hnangv nziaaux nor, Ging-Sou ninh gorngv hnyouv hepc fai hnyouv njapv nyei mienh camv orqc, ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo mv maaih gaux nyaanh, ninh mbuo se daaih njapv orqc. Ninh mbuo maaih nzauh, ninh mbuo maaih mv gaux, ninh mbuo se daaih njapv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux hnyouv njapv daaih, liuz ninh mbuo nimc ganh duqv nyei fuqv aqv. Naaiv hnangv nor, jiex gorngv mbuox mbuo, zoux hnyouv njapv naaic mbuo nimc dongh mbuo horpc zuqc duqv nyei fuqv, nimc mbuo ganh nyei fuqv aqv. Naaic hnangv nor, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, mv baac mbuo ganh nimc mbuo nyei fuqv weic zuqc mbuo njapv. Mbuo mv zieqv gorngv Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo nyungc mbuo maaih nyei, mbuo benx goux nyei mienh. Mbuo zuangx nyei orqc, hnangv mbuo hoqc taux Ging-Sou nor, mbuo zuangx camv siou camv wuov orqc, mbuo hiuv duqv naaic. Zuangx zoqc siou zoqc naaic dongh naaic. Mv daan hnangv orqc, baamh mienh maaih camv nyei orqc, ninh mbuo hnyouv hepc fai hnyouv njapv weic ninh mbuo nyei maengc buangh jiex nyei sic. Maaih mienh ninh mbuo hnyouv hepc hnyouv njapv naaic, weic zuqc ninh mbuo buangh jiex nyei sic faix nyei jiex daaih oc, faix nyei zoux jiex daaih. Se gorngv ninh mbuo faix nyei ziangh hoc ninh mbuo jomc fai oc, fai gorngv ninh mbuo buatc ninh mbuo hmuangv doic mv maaih hnaangx nyanc gaux fai mv maaih gaux hnaangx nyanc fai oc, fai zanc-zanc haiz ninh mbuo domh mienh gorngv ninh mbuo mv maaih nyaanh, mv maaih nyaanh oc, ninh wuov zanc hnoi ninh mbuo hlo daaih nor oc, ninh mbuo hlo daaih nor ninh mbuo mv zeiz gorngv gatc hnangv. Hlo daaih maaih deix ninh mbuo njapv. Hlo daaih ninh mbuo njapv, ninh mbuo hnyouv hepc. Naaiv mv zeiz gorngv yie gorngv naaiv ninh mbuo zaah taux njapv fai gorngv hnyouv hepc nyei mienh. Yiem Meiv Guoqv naaic maaih nyungc Janx hnangv nor zaah taux naaic. Njapv caux hnyouv hepc nyei mienh wuov gorngv, mienh nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv se da'yietv jiex nyungc zoux bun mienh hnyouv hepc. Hnangv nor, ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo maaih mv gaux aqv, ninh nor ninh mbuo daaih hnyouv hepc hnyouv njapv. Weic ninh mbuo nzauh taux zinh nyaanh, sienx gorngv ninh mbuo maaih mv gaux liuz, bun ninh mbuo ganh liuz, ziouc njapv mv fongc horc bun Tin-Hungh, mv fongc horc bun mienh. Deix baav naaic mienh maaih zinh nyaanh camv nyei. Mienh maaih zinh nyaanh camv nyei mv baac ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo maaih mv gaux ziouc jaa njapv. Naaiv mbuo haiz loz-hnoi mienh gorngv oc, jaa maaih jaa njapv. Mbuo buatc mienh maaih deix ninh mbuo maaih nyei oc, mv baac buatc ninh mbuo hnyouv jangv nyei. Zoux hnyouv jangv caux hnyouv njapv nyei mienh, mv zeiz gorngv ninh mbuo maaih camv zoux hnyouv jangv zeiz oc. Maaih camv nyei hnyouv jangv yaac maaih nyei. Mv baac maaih camv nyei maaih camv oc, mv baac hnyouv njapv hnyouv hepc yaac maaih nyei. Weic naaiv oc, naaic mv zeiz gorngv meih maaih camv maaih zoqc aqv, zoux bun meih jangv, hnyouv jangv hnyouv hepc. Mv baac yiem mbuo ginv bungx hnyouv Tin-Hungh fai mv bungx hnyouv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh fai mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnyouv hepc nyei mienh oc, ninh mbuo kaux ninh mbuo maaih nyei zoux nyei yiem ninh mbuo maengc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnyouv hepc nyei mienh fai gorngv njapv nyei mienh naaic, ninh mbuo kaux ninh mbuo maaih nyei oc zoux ninh mbuo maengc nyei jaax-zinh. Hnyouv hepc caux njapv mienh naaic, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh naaic, dongh ninh mbuo maaih nyei nyaanh naaic, ninh mbuo maaih nyei biauv, maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx naaic, ninh mbuo maengc nyei maaih naaic hnangv nor, ninh mbuo mingh taux ndau naaic benx ninh mbuo nyei jaax-zinh, benx ninh mbuo mengh dongh naaic, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Hnyouv hepc hnyouv njapv nyei mienh naaic, mv daan kungx njapv taux nyaanh nyei jauv hnangv. Maaih mienh naaic njapv taux dorh jienv nyei nyungc oc. Maaih mienh naaic ninh mbuo zuqc njapv taux hnamv nyei jauv. Mbuo gorngv oc, gorngv taux njapv naaic, maaih deix mienh gorngv, o, njapv taux nyaanh nyei, njapv taux ga'naaiv nyanc fai oc. Naaic mv daan hnangv. Maaih mienh njapv taux hnamv nyei jauv, hnyouv njapv taux hnamv naaic hnangv nor oc. Ninh mbuo mv koi ninh mbuo hnyouv daaih bun mienh. I hmuangv naaic ninh mbuo haih njapv hnamv nyei oc, mbuo sienx nyei saah? I hmuangv naaic ninh mbuo haih njapv hmuangv weic zuqc hnyouv njapv hnamv oc. Hnyouv hepc weic mv koi ninh mbuo hnyouv bun doic. Mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv, yie hiuv duqv gorngv maaih mienh i hmuangv naaic ninh mbuo njapv hnamv oc. Mv zeiz gorngv njapv zinh nyaanh, mv zeiz njapv ga'naaiv nyanc hnangv oc, njapv hnamv weic zuqc meih mbuo haiz jiex mienh dorng jaa duqv ziex hnyangx liuz, haiz mienh, haiz ninh mbuo auv fai ninh mbuo nqox gorngv, yie mv haiz jiex nyei auv fai nyei nqox gorngv ninh hnamv yie. Njapv hnamv naaic hnangv nor oc. Mbuo hiuv duqv aqv. Fai gorngv mbuo haiz jiex hnangv, mbuo gox daaih mbuo nyei fu'jueiv hlo nzengc aqv, mbuo gorngv, mbuo fu'jueiv hlo nzengc haiz gorngv, yie mv haiz jiex nyei die nyei maa mbuo gorngv ninh mbuo hnamv yie. Mbuo mienh nor mbuo daaih daaih jaiv sin mbuo gorngv, yie daaih mv haih gorngv hnamv lorqc, mbuo nyei fu'jueiv oc. Mv baac zien-zien naaic mv zeiz hnangv nor, naaic mbuo njapv hnamv. Mbuo gorngv, yie haih zoux sic biux mengh hnamv oc. Mv baac Ging-Sou mbuo sienx Yesu mienh oc, duqv siang-yungz jiex daaih siang-maengc, mbuo buatc Yesu zoux nyungc zeiv oc, Tin-Hungh zoux nyungc zeiv. Tin-Hungh gorngv, naaiv nyei dorn hnamv, yie hnamv haic ninh. Tin-Hungh gorngv cuotv daaih oc. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh Dorn ceix bun mbuo, ninh zoux cuotv daaih oc. Hnamv naaic zuqc zoux cuotv nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zeiz gorngv guenx hnangv, o, yie hnamv meih hnangv. Hnamv naaic mbuo zuqc siou jienv benx gorngv jaaix nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuox meih auv meih nqox, yie zanc-zanc hnamv meih mv baac zoux doix-dekc, zoux dongh meih gorngv doix-dekc taux nyei jauv, mv zeiz oc. Zoux zuiz jauv gorngv yie hnamv meih, mv zeiz oc. Hnamv mv dungx njapv taux hnamv nyei jauv. Mv dungx njapv hnamv nyei jauv yiem mbuo nyei hmuangv doic. Mv dungx njapv hnamv yiem mbuo nyei jaa jauv oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh njapv hnamv bun taux mienh nyei. Maaih deix naaic muoz-doic haaix zanc doic gengh longx gorngv mbuo, mbuo oc, mbuo zungv gorngv jiex yietc nzunc mbuo, mbuo gorngv mbuo hnamv ninh mbuo oc. Ninh mbuo nzuonx seix mingh oc, yie buatc hnangv nor, yie hiuv duqv mienh camv nyei, ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv dongh yie mienh nzuonx seix coc naaic. Ninh mbuo njapv hnamv nyei mienh camv nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo gorqv-fiqv gorx, ninh mbuo mv gorngv mbuox dangh wuov dauh mienh ndaangc ninh daic, yie hnamv ninh. Mv baac se gorngv meih gorngv hnamv bun ninh, meih mv njapv hnamv nor, ninh ziangh seix coc meih mv njapv hnamv nor, ninh nzuonx seix meih mv zuqc gorngv nyei duqv, weic zuqc meih gorngv nzengc meih gorngv nyei waac mi'aqv. Mv zuqc bungx sing bungx qiex nyei nzauh nyiemv, korv-fiqv hnamv nzuonx. Maaih mienh camv oc, ninh mbuo korv-fiqv hnamv nzuonx weic zuqc naaiv hnangv nor, ninh mbuo njapv hnamv nyei jauv. So, mbuo gatc fai oc, hnangv yie gorngv nor, njapv fai oc, hnyouv hepc fai oc, naaic mv zeiz kungx daan zinh nyaanh nyei jauv. Yiem mbuo mienh nyei waac nor, mbuo laaic duqv gorngv dongh naaic hnangv oc, zinh nyaanh jauv, ga'naaiv nyanc, ga'naaiv longc fai oc, mv zeiz oc. Hnamv yaac maaih yietc nyungc nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo njapv kuv fienx oc. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv gorngv mbuo mienh taux jiex kuv fienx. Se gorngv mbuo duqv zipv zien kuv fienx daaih yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo buangh zuqc mienh, mbuo mv mbuo jiex dauh mienh taux kuv fienx nyei jauv oc. Naaic yietc nyungc mbuo njapv nyei mienh dongh naaic, njapv kuv fienx oc. Gorngv yie mv zuqc gorngv mbuox lorqc, sueih diqc dauh mienh mbuox. Ninh mbuo ndortv, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, zuqc nzuonx seix, zuqc ndortv deic nyuoqc, weic zuqc mbuo njapv jienv mv mbuox ninh mbuo kuv fienx. Zien kuv fienx yiem mbuo maengc naaic, mbuo gem jienv bingx mv mbuox, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo nyei. Naaic jienv nyei oc. Da'nyeic nyungc yie gorngv taux oc, oix zuqc zoux hnyouv jangv nyei mienh. Hnyouv njapv naaic mbuo buatc hnangv nor zoux hnyouv jangv nyei mienh. Yietc nyungc jiu-baang fai sienx Yesu nyei mienh nyei gong naaic, zoux hnyouv jangv. Zoux hnyouv jangv oc, mbuo buatc jiez gorn wuov norm jiu-baang ninh mbuo zoux nyungc zeiv oc. Yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 44 yiemc gorngv, sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem. Maaih haaix nyungc oc, ninh mbuo juangc jienv longc. Hnyouv oc, mbuo buatc taux hnyouv jangv liouh Tin-Hungh nyei en, fai gorngv liouc Tin-Hungh nyei en, bun taux mienh juangc jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh longc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo maaih nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. Mbuo zuqc muangx longx naaiv oc. Maaih deix mienh doqc mv yiemc Ging-Sou liuz ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc domh eix leiz yiem mv yiemc Ging-Sou. Naaiv naaic mv zeiz gorngv oc, ninh mbuo zorqv nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei daaih gapv zunv liuz bun nqoi doic longc. Naaiv mv zeiz gorngv yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo zuqc zorqv nyungc-nyungc mbuo maaih daaih gapv zunv daaih maaic daaih bun mienh caux jienv longc, mv zeiz. Mv baac naaiv naaic bun mbuo buatc taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo nyei hnyouv jangv, hnyouv ndaauv, ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh liouc fuqv bun ninh mbuo, liuz ninh mbuo maaih nyei oc, ninh mbuo liouc fuqv bun taux ganh dauh, ninh mbuo ganh gorqv-zeqc maengc, zorqv daaih fongc horc, zorqv daaih bun, mv zeiz zuqc mienh aapv, mv zeiz zuqc mienh yuoqc, mv zeiz gorngv ninh mbuo, mienh ninh mbuo mv jiex eix. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo zorqv nyungc-nyungc oc daaih bun, mv baac ninh mbuo zorqv dongh ninh mbuo dingc ziangx hnyouv bun nyei. Naaiv naaic hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo heuc sienx Yesu mienh zorqv nyungc-nyungc mbuo maaih nyei daaih liuz bun mienh juangc jienv mbuo longc oc. Maaih deix mienh mv baac hnangv nor, yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo mv haih hnangv nor zoux, weic zuqc maaih lingc maaih leiz nyei oc. Naaic maaih ziex nyungc nyei Ging-Sou mv zeiz heuc mbuo hnangv nor zoux. Mv baac naaiv Ging-Sou gorngv nyei eix leiz naaic, se gorngv mbuo maaih nyei, dongh mbuo buatc mienh qiemx zuqc nyei, mbuo mv dungx ba'laqc nanv duqv zietc haic. Mbuo zuqc liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mienh. Eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaiv yaac mv zeiz gorngv oc, mv faix fim nyei, mv zaah longx, la'guaih haiz mienh gorngv ninh mbuo qiemx zuqc nor, mbuo ziouc tengx jienv ninh mbuo zuqc ninh mbuo nduov oc. Hnangv yiem mbuo deic-bung nor, mbuo buatc Janx yiem ndau jauv camv gorx tov nyaanh. A'hnoi oc, maaih dauh Janx daaih, yie mangc jienv ninh yiem wuov la'fapv tongv, mbienv la'fapv tongv, daaih taux naaic gaax, meih maaih nyaanh nyei fai? Meih haaix nor gorngv oc? Meih gorngv meih mv maaih, meih mv oix bun nor fai? Meih haaix nor gorngv, meih oix zuqc gorqv-baeqc fai gorngv, o, yie gengh mv maaih fai oc? Maaih camv nyei ninh mbuo ginv hnangv nor gorngv, yie mv maaih. Maanc toix mbuo zungv maaih jienv nyei, mv baac mbuo gorngv mbuo mv maaih. Fai mbuo haih ginv gorngv yiem mbuo hnyouv hnamv gorngv, yie bun ninh nor, dangh ninh mingh maaiz diuv hopv, maaiz in buov, weic zuqc ninh mingh lorz in buov yiem naaic la'fapv tongv. Naaiv yie mv bun meih. Weic zuqc naaic bun daaih oc, mv tengx meih. Naaic yie mv zeiz gorngv zoux gatc nyei mienh, mv zeiz gorngv yie zoux hnyouv njapv nyei mienh, zoux hnyouv hepc nyei mienh, mv zeiz. Mv baac naaic yie longc cong-mengh Tin-Hungh bun yie oc, yie bun meih nor, meih ganh maaih jienv buoz, maaih jienv zaux. Ging-Sou gorngv heuc meih, meih mv zoux gong duqv bun meih nyanc. Hnangv nor nor, yie mv tengx meih, bun meih aengx mingh zoux. Weic zuqc mbuo nyei deic-bung naaic hnangv nor, ih zanc maaih nyungc mienh camv gorn mv zuqc zoux gong oc, bueix jienv ndau mbuo buatc taux ninh mbuo bun nyanc. Liuz ninh mbuo zoux haaix nyungc oc? Ninh mbuo duqv nyaanh da'yietv jiex norm hlaax nyieqc, mv zeiz hnangv mbuo mienh oc, duqv daaih manc-manc siou jienv longc, bun biauv bun douz maaiz nyanc, zanv jienv gatc jienv longc hnangv mbuo Iu-Mienh nor zoux oc, mv zeiz. Bun daaih yietc hnoi i hnoi ninh mbuo mingh zaaux nzengc mi'aqv. Liuz dangh ninh mbuo daaih ndau tov naaic, mouz laanh mienh hnangv nor bueix jienv nyei naaic, laangh horngc naaic ninh mbuo duqv nyungc ga'naaiv nyaanh nyei. Yiem norm baav saengv, waaic nyei saengv oc, meih gorngv meih laengz zoux mienh mv maaih biauv mienh, ninh mbuo zungv aengx jaa nyaanh gauh camv meih. Mv baac se gorngv meih gorngv yie zuqc zoux hnyouv jangv, Tin-Hungh gorngv heuc yie, mienh qiemx yie bun ninh mbuo oc, mbuo mv zaah longc, nyungc ga'naaiv maiv gorngv mingh zaax bun ninh mbuo, gorngv dorh nyaanh bun ninh mbuo oc. Aav dangh ninh mbuo dorh mingh zoux zuiz, maaih buonc div jienv ninh mbuo, dengv jienv ninh mbuo zoux. Naaiv Ging-Sou njaaux taux mbuo zuqc longc cong-mengh nyei. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo mv faix fim nyei, mv zaah longx, la'guaih haiz mienh gorngv ninh mbuo qiemx zuqc longc nyei, liuz mbuo zuqc nduov oc. Mbuo longc jaa-sic nyei mienh, se gorngv mbuo haaix dauh longc jaa-sic mienh, mv zeiz hnoi-hnoi zuqc nduov naaic, zoqc nyei oc. Mienh fiev fienx daaih gorngv yiem wuov mbuo nyei jaa-sic, mbuo gorngv waac gorngv, o, hnangv nor hnangv nor zuqc nduov. Yiem mbuo caux nyei ziex nyungc ziex fingx ziex setv mienh, ninh mbuo gorngv daaih gorngv ninh mbuo qiemx naaiv qiemx wuov zuqc nduov. Maaih deix naaic gengh zien, deix baav ninh mbuo gengh qiemx zuqc, mbuo zungv mv hiuv duqv haaix dauh gengh qiemx zuqc aqv, weic zuqc maaih zuqc nduov ziex nzunc liuz. Hnangv nor mbuo gengh zuqc zaah longx nyei. Mv zeiz gorngv mbuo zoux hnyouv longx hnyouv jangv nor zuqc mienh nduov dorngc mbuo oc. Mbuo haiz taux mienh camv nyei zuqc nduov. Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo zoux hngongx nyei mienh. Naaiv mbuo zuqc muangx lorqc. Mv zeiz heuc mbuo zoux hngongx nyei mienh bun mienh nduov zuqc mbuo. Tin-Hungh heuc mbuo zoux hnyouv jangv, dongh mbuo nyei m'zing buatc mienh qiemx zuqc nyei, dongh mbuo haih tengx wuov deix, mbuo zoux hnyouv jangv deix tengx, mbuo zuqc hiuv duqv nyei. M'zing buatc zuqc hiuv duqv dingc nyei. Mv baac hnangv yie gorngv lorqc, mv dauh mienh gauh lunx yie, buoz-zaux gauh hlo yie, gong buangv nzengc yie mbuo deic-bung. Ninh yaac jauv jauv mingh ndau nziaauc, buatc mbuo gorngv tov nyaanh. Meih gorngv meih sienx Yesu mienh zuqc bun fai? Mbuo gorngv, Ov naaic, meih mv horpc zuqc bun. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, ninh mv zoux gong duqv bun ninh nyanc, zorqv ninh ngorc daaih ninh mingh zoux aqv. Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh nyei, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou zoux. Weic mbuo deic-bung naaic ninh mbuo mv ei Ging-Sou daaih se daaih maaih mv deix mienh ndongc naaiv camv. Ninh mbuo mv zanv zoux haaix nyungc nyanc orqc. Tin-Hungh naaic mv zeiz heuc mbuo hngongx, mv baac Tin-Hungh heuc mbuo zoux hnyouv jangv, dongh mbuo m'zing buatc nyei. Naaiv maaih eix leiz gorngv orqc, se gorngv mbuo gengh hiuv duqv nyei, hiuv duqv mv deix mienh nyei, ninh mbuo gengh maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo gengh zoux nyungc-nyungc qaqv ba'zenc mbuo zoux nyei, mv baac ninh mbuo gengh mv maaih ndau fai ni, dangx douh dangx douz nyei mienh fai ni, mbuo haih tengx duqv taux naaic mbuo gunv tengx. Liuz ninh mbuo longc dongh mbuo tengx nyei, longc daaih mingh zoux horpc nyei sic, mbuo gunv tengx. Mv baac mbuo zuqc faix fim nyei. Naaiv yaac mv zeiz gorngv zuqc aapv mienh maaic haaix nyungc. Mouz laanh mienh ganh ginv maaic liuz fongc horc bieqc jiu-baang. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh orqc, sienx Yesu mienh ninh mbuo gapv zunv yiem orqc, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo maaih nyei lingh ndeic. Ninh mbuo maaic orqc. Ging-Sou gorngv jienv mv zeiz mienh heuc ninh mbuo maaic, mv zeiz mienh aapv ninh mbuo maaic. Ninh mbuo ganh ginv maaic. Naaiv naaic mv zeiz gorngv mienh zuqc aapv ninh mbuo maaic. Mouz laanh mienh ganh ginv maaic liuz fongc horc bieqc jiu-baang, weic ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh qiemx zuqc nyei. Ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo nyei. Yiem mbuo jiu-baang naaiv maaih nyei orqc, janx zoux gong hnangv nor, zinh ndaangc maaih caamx nor, mbuo buatc 2000 hietc, 2000 nduoh, 2010 wuov, deic-bung buangh zuqc kouv naanc. Biauv ndortv jaax, gong ndortv jaax, saeng-eix ndortv jaax, haaix nyungc kouv, jiu-baang ninh mbuo mv maaih zinh nyaanh orqc. Maaih dauh janx-gorx nor, ninh maaih camv norm biauv nyei. Ninh gorngv, Yie mv haih nor zoux haaix nyungc. Yie haih maaic norm biauv daaih fongc horc bun jiu-baang, nyaanh bun jiu-baang fai? Mv norm biauv yie zungv fongc horc bun jiu-baang mi'aqv. Fongc horc bun jiu-baang nor, mbuo maaic camv duqv camv, maaic zoqc duqv zoqc, yiem mbuo ganh maaic. Ninh gorngv hnangv nor, yie zungv fongc horc norm biauv bun jiu-baang. Ninh gengh fongc horc norm biauv bun jiu-baang liuz, liuz jiu-baang lorz mienh tengx maaic liuz, maaic liuz duqv deix nyaanh daaih nzie yietc caamx jiu-baang liuz bun orqc, jiu-baang maaih zinh nyaanh daaih haih mingh wuov douc, weic zuqc m'caamx naaic gengh kouv nyei. Yiem jiu-baang naaic, weic zuqc yiem jiu-baang naaiv mbuo buatc taux fongc horc naaic mbuo bangc taux mienh muangx Ziouv nyei waac. Corc mienh muangx Ziouv waac, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, ninh mbuo mv muangx nor, mbuo buatc taux zuqc ziex nyungc qiemx zuqc. Liuz ninh mbuo buatc taux qiemx zuqc hnangv nor, maaih ziex nzunc dongh nor dorh jiu-baang mienh fai orqc, zoux gong mienh ninh mv duqv zinh nyaanh, ninh mbuo zoux gong orqc, weic zuqc mv maaih nyaanh. Mv dauh mienh ninh hiuv duqv taux naaic, ninh maaic, ninh bun norm biauv maaic. Hnangv nor laaic duqv ziangx mi'aqv nor orqc. Liuz aengx mingh douc, aengx mingh douc liuz aengx buangh zuqc sic orqc. Naaic deix caamx naaic biei biaa haaix yangh kouv nyei orqc. Liuz ninh maaih nzong ndau, youh jienv wuov ndiev orqc, dongh mbuo buatc taux mienh mingh zorqv ga'naaiv wuov norm biauv, mv baengc bun ziqc jauv wuov, ih zanc ninh mbuo maaic bun janx maaic gomv daaih zoux coffee wuov, mbuo corc mbuo ziqc jauv mbuo buatc nor mv baengc bun ziqc jauv ninh mbuo zorqv ga'naaiv naaic. Nzong ndau naaic ninh nyei ndau. Ninh gorngv zinh ndaangc orqc, ninh gorngv ninh nzong ndau ninh gorngv fongc horc bun jiu-baang aqv. Ninh fongc horc bun jiu-baang daaih. Liuz wuov zanc hnoi yie mbuo zuqc mingh wuov fioux orqc. Mingh zanc-zanc zuqc mingh wuov fioux weic zuqc maaih janx-lueic mingh bueix wuov. Janx-lueic mingh bueix wuov, mingh jaiv buoz yie wuov, maaih diuh domh ndiangx naaic ga'hlen orqc. Ninh mbuo daaih mingh zoux deix dorngx la'hopv gormx fungc aqv. Heuc jiu-baang mienh mingh fioux. Fioux nzunc fioux nzunc mv fioux hungh jaa daaih baatc yie mbuo orqc. Zoux gorngv mv haih zoux haaix nyungc aqv. Fioux mv hingh aqv. Yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, yie mbuo goix guangc deix ndiangx liuz, mienh mv haih mingh longc naaic torngv laangh. Liuz bun nzong ndau maaic aqv. Naaiv doix jienv ndau hoc ndau zanc orqc, laanh laanh zanc zanc maaic liuz, maaic bun janx gomv coffee dorngx daaih, liuz fongc horc bieqc jiu-baang. Yie gorngv nyei leiz orqc, yiem naaiv naaic maaih fangx maaih nyungc zeiv janx zoux naaic mv maaih haaix dauh aapv taux dauh. M'dauh janx-gorx orqc, jiex daaih mv lauh naaiv nzuonx seix yie gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor. Yietc nyungc naaic jiu-baang mienh, ninh mbuo sienx Yesu mienh aqv, ninh mbuo gong naaic zoux hnyouv jangv. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh sou naaic ninh porv mengh nyei orqc, ninh mbuo zoux hnyouv jangv nyei bun taux mbuo. Weic ninh mbuo ganh ginv maaic. Naaiv mv zeiz orqc, Se gorngv mbuo zoux hnyouv jangv yiem jiu-baang naaic, mv duqv zoux weic zuqc mienh aapv oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaic liuz mbuo fongc horc naaic, mbuo yaac mv duqv pienx oc. Mbuo jangx duqv saah, jiez gorn wuov oc, maaih dauh heuc Mbaa^naa^mbatc nor oc. Ninh maaic daaih ninh fongc horc nzengc bun Tin-Hungh, mienh laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh ninh zoux nyei gong. Mv baac maaih i hmuangv oc, ninh mbuo yaac oix duqv mengh dauh nyei. Ninh mbuo maaic daaih oc, ninh mbuo ganh ginv maaic daaih, mv baac ninh mbuo pienx gorngv ninh mbuo maaic duqv ndongc naaiv camv, mv baac ninh mbuo ga'baeqc i dauh juangc jienv ga'baeqc gorngv, yie mbuo maaic duqv ndongc naaiv hnangv, yie mbuo bun nzengc, fongc horc nzengc aqv nor, hnangv nor ga'baeqc nduov Tin-Hungh oc. Ga'baeqc nduov Bide. I hmuangv liemh zeih zuqc daic, weic zuqc ninh ga'baeqc nduov Tin-Hungh. So zoux hnyouv jangv, cau fiem taux mienh nyei nza'hmien, liouc Ziouv ceix bun nyei fuqv bun taux mienh. Naaiv naaic mbuo nyei mouz deic oc. Maiv gunv oc zinh nyaanh fai ga'naaiv fai ga'naaiv nyanc fai ga'naaiv longc. Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv. Cong-Mengh Waac 22 zaang 19 ninh gorngv, haaix dauh mangc maiv jiex mueic zoux hnyouv jangv ziouc duqv fuqv, weic zuqc ninh zorqv buonc ganh nyei nyanc hopv bun mienh jomc mienh. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc, ninh nor naaic mv nangc nzueic ndongc haaix. Haaix dauh mangc mv jiex mueic nor nyei aac, hnangv nor gorngv naaic, yie mv oix zoux mv baac buatc mv deix mienh hnangv nor naaiv yie mangc mv jiex mueic oix zuqc zoux nor. Mv baac naaic zien eix leiz nor, maaih eix leiz gorngv haaix dauh maaih hnyouv zoux hnyouv jangv nyei, mbuo buatc taux liouc fuqv oc, mbuo buatc taux liouc fuqv zorqv ninh mbuo nyei buonc maaih nyei nyanc hopv bun mienh jomc mienh. Ninh mbuo maaih hnangv nor zoux nor, mbuo buatc taux naaiv nor mbuo buatc taux duqv fuqv aqv hnangv nor. Duqv haaix nyungc fuqv oc? Se gorngv meih Tin-Hungh ceix fuqv bun meih maaih camv gorx, meih bun deix mienh oc, duqv haaix nyungc fuqv? Deix baav mienh mv haih, mienh jomc mienh mv haih jaauv haaix nyungc nzuonx bun meih oc. Weic Tin-Hungh se hnyouv jangv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuotc ninh nyungc zoux hnyouv jangv naaic mbuo duqv haaix nyungc fuqv? Duqv yietc nyungc fuqv naaic mbuo buatc taux gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fuqv. Weic zuqc naaic mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo zuotc Tin-Hungh waac. Tin-Hungh naaic ninh hnyouv jangv nyei nyungc zeiv oc, mbuo buatc buangv nzengc naaiv Ging-Sou. Lengc jeiv jiex Yesu Giduc nyei maengc benx mbuo nyei nyungc zeiv gorngv taux Tin-Hungh nyei hnyouv jangv bun, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn Yesu daaih njoux mbuo naaic mv maaih haaix nyungc ndongc naaic hnyouv jangv jiex oc. Sienx Yesu mienh mbuo nyei Tin-Hungh naaic hnyouv jangv jiex nyungc zeiv naaic hnangv nor oc. Bun ninh nyei ndoqc Dorn dorh hnamv daaih daic weic lungh ndiev mienh, hnyouv jangv jiex dongh naaiv aqv. Mbuo duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh oc, haih zoux hnyouv jangv yiem mbuo ziangh nyei maengc, mbuo ziangh nyei, mbuo maaih nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh nyaanh. Zoux hnyouv jangv nor, oix zuqc zoux jangv yiem mbuo nyei maengc, zoux jangv yiem mbuo nyei ziangh hoc, zoux hnyouv jangv yiem mbuo nyei zinh nyaanh oc. Hnangv nor zoux jangv oc, zoux hnyouv jangv nyei mv njapv yiem mbuo nyei ziangh hoc oc. Naaiv mbuo naaic taux mbuo ganh hnangv nor, mbuo nyei maengc oc, jiez gorn yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc zoux hnyouv jangv nyei mv njapv taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc bun Tin-Hungh, mv zeiz mbuo ganh nyei. Mbuo zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nor. Mbuo nyei ziangh hoc dongh mbuo maaih zengc ziangh hoc, Baulo mbuo fiev mbuox E^fe^so jiu-baang ninh gorngv oix zuqc, mbuo mienh nyei waac gorngv oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc nor. Janx nyei waac gorngv redeeming the time. Ziangh hoc naaiv jaaix gorx mbuo oix zuqc zuoqc, mbuo oix zuqc longx-longx nyei longc. Hnangv nor naaic, mbuo zoux hnyouv jangv nyei mienh nor, mv zeiz hnyouv njapv nyei nor, mbuo bun mbuo nyei ziangh hoc mienh. Yie loc caux mienh gorngv waac fai yie mv gunv yie haaix norm dorngx nyei mienh baac, yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie bun jaaix jiex mbuo nyei naaic nyei ziangh hoc. Deix baav mbuo mv maaih zinh nyaanh tengx mienh, mv deix baav mbuo mv maaih ga'naaiv bun mienh. Mv baac mbuo bun mbuo nyei jaaix jiex mbuo maaih nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei ziangh hoc, weic zuqc ziangh hoc naaic mv haih nzuonx mingh aqv. Liuz mbuo nyei ziangh hoc naaic zoqc jienv njiec nangv jienv mingh. Naaic yie bun nyei ziangh hoc meih, yie caux meih nziaauc, caux meih gorngv waac naaic, yie bun jaaix jiex meih. Hnangv nor nor mbuo gengh zuqc bun mbuo nyei ziangh hoc mienh. Maaih mienh oc, camv gorn ninh mbuo njapv taux ninh mbuo ziangh hoc, bun ziangh hoc ziex nyungc. Mv baac ninh mbuo ziangh hoc naaic mv bun taux ninh mbuo auv oc. Naaiv mbuo naaic taux mbuo ganh hiuv oc. Naaiv zorqv mbuo zoux nqox mienh, zoux auv mienh mbuo naaic gorngv, meih gengh yiem meih maengc naaic, yietc hnoi zorqv meih funx jienv oc. Meih zoux auv zoux nqox mienh meih naaic meih ganh. Auv mienh naaic ganh, nqox naaic ganh, yie bun nyei ziangh hoc ndongc haaix camv nyei auv, yie bun nyei ziangh hoc ndongc haaix camv nyei nqox, yie se zoux hnyouv jangv nyei mienh fai yie njapv gorn nyei ziangh hoc? Mbuo hnamv taux naaiv mbuo hiuv duqv oc. Yie gorngv mbuo zueiz jienv naaiv, se gorngv mbuo zingx nor, maaih deix mienh, naaiv ninh mbuo zaah daaih gorngv maaih deix mienh naaic yietc hnoi naaic 15 buon mv baac mv bun ninh mbuo auv ziangh hoc. Maaih deix mienh naaic 15 buon mv baac mv bun ninh mbuo nqox ninh mbuo ziangh hoc. Naaiv hnangv nor, meih longc 15 buon zueiz jienv ndau gengh caux meih auv caux meih nqox bun nzengc meih nyei ziangh hoc, bun nzengc nyei nyungc jienv nyei meih, meih mv muoqv jaa-sic, meih mv caux mienh gorngv waac, meih gengh longc nzengc meih nyei ziangh hoc mangc dingc caux meih auv gorngv waac jiu tong, Longc nzengc, mv maaih nyungc distraction, mv maaih nyungc nyauv meih oc, gengh bun meih auv naaic. Maaih mienh zungv maaih nyanc hnaangx, meih nyanc meih nyei, nyanc nyei ziangx mi'aqv. Daaih bieqc biauv longx fai longx cuotv ziangx mi'aqv. Bueix njormh meih bueix meih nyei ziangh hoc, yie bueix nyei ziangh hoc ziangx mi'aqv oc. Yie mv zeiz gorngv mbuo lorqc, yie gorngv nyungc zeiv nyei maah. Maaih mienh ninh mbuo gengh bun corc ninh mbuo mv zeiz hnyouv jangv yiem ziangh hoc bun taux ninh mbuo hmuangv doic. Mbuo hmuangv doic nyei oc, hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ziex laaic lauh mv caux hmuangv doic gorngv waac naaic, yie hnamv zaaic oc. Mbuo mv duqv zoux njapv ziangh hoc bun mbuo hmuangv doic. Mbuo nzuonx seix nor, jienv jiex naaic mbuo oix gorngv taux naaic, yie longc ziangh hoc caux mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo jiex daaih oc, nyei muoc hnangv naaiv gorngv yie, ninh gorngv yie nqemh yie, yie gox nzengc aqv, mv baac ninh gorngv mbuox yie, meih hnangv nor heuc meih die daaih tengx meih oc. Yie gorngv yie mbuox nyei die, mv hnoi naaiv heuc meih daaih caux yie japv, yie maaih i ziex diuh ndiangx nyei biauv, heuc meih, meih japv duqv nzueic haic. Yie nor, yie gorngv ceng jienv ninh, meih japv duqv nzueic haic, meih tengx yie japv oc. Yie biauv mbuo daaih taux mbuo buatc oc, dongh biauv ninh japv daaih junh junh nyei faaux aqv oc. Naaic nyei die japv daaih se daaih nzueic, ninh longc buoz japv daaih. Yie gorngv, die, meih japv duqv nzueic haic. Meih maaih ziangh hoc naaiv daaih caux yie japv maah nor. Zien-zien yie hnangv nor gorngv mbuox ninh hnangv nor, mv baac zien-zien naaiv yie oix longc ziangh hoc caux ninh deix, weic zuqc nyei die gox jienv mingh aqv. Yie oix longc nyei ziangh hoc caux deix ninh. Zorqv mbuo caux jienv ninh hnangv japv nor, mbuo duqv caux jienv buatc jienv ninh nyei ndau, mv zeiz nor juangc norm laangz mv baac lauh lauh buatc nzunc hnangv. Naaic nyei mauv se gorngv oix caux ninh, nyei mbuox gorngv, hnangv nor meih piatv yietc nyungc mi'aqv. Yie gorngv, haaix nyungc piatv? Haaix nyungc? Ninh gorngv, japv baac liuz meih horpc zuqc dorh jienv die mingh nyanc dorh ninh oix nyanc nyei hamburger nyei dorngx. Yie gorngv, yaac, yie gengh mv hnamv taux naaic. Yie hmuangx za'zaang mingh, oc, liemh mv hmuangv taux naaic. Zien-zien nor dorh jienv nyei die mingh nyanc nor dorngx nor gengh zoux duqv horpc nzengc aqv, aengx duqv caux ninh juangc jienv japv, juangc jienv nyanc, haiz ga'fiqv nyei oc. Mv baac naaic zaih mi'aqv, nyei muoc daaih hnangv naaiv cuotv za'eix daaih tengx yie, weic zuqc yie hnamv tong hnamv taux naaic nyei aqv. Yie gorngv nyei eix leiz oc, yie mv hiuv duqv nyei die ziangh hoc ndaix camv. Ninh zueiz jienv naaiv nzunc baav yie douc doz ninh zueiz jienv naaiv muangx oc, mv baac yie mv hiuv duqv ninh maaih ziangh hoc ndaix camv. Hnangv nor yie mv oix zoux njapv nyei ziangh hoc zuqc caux deix ninh, weic zuqc ninh ziangh hoc jaaix bun ninh. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo njapv ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv zoux jangv yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv zoux jangv yiem ninh mbuo ziangh hoc, hnangv nor zinh nyaanh nyei oc. Zinh nyaanh naaic Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih, mbuo mv duqv nanv jienv kouv gorngv mbuo nzuonx seix daaih oc. Tin-Hungh bun mbuo daaih liouc fuqv bun taux mienh. Hnangv yie gorngv nor, yie mbuo i hmuangv ih zanc naaiv gengh mv maaih haaix liouc taux, zorqv liuz fongc horc Tin-Hungh liuz liouc bun mienh naaiv gengh mv maaih oc. Weic zuqc yie mbuo liouc nzengc bun yie mbuo fu'jueiv mi'aqv. Yie mbuo oix yie mbuo fu'jueiv mingh doqc sou, oix ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Buo laanh mienh oc, yietc hlaax nyieqc mingh doqc sou naaic mv zeiz zanc. Yie mbuo oix liouc bun ninh mbuo hnangv nor. Hnangv ninh mbuo haih mingh hungh jaa dorngx zuqc cuotv nyaanh fai ni, yaac haih duqv nyei lorqc. Mv baac yie mbuo oix bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac nor, gengh liouc nzengc bun ninh mbuo, gengh tengx nzengc ninh mbuo. Weic naaic oc, yie gorngv naaiv mbuox mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv mbuo jiu-baang tengx yietc nyungc jienv gorngv tengx taux yie mbuo liouc taux Tin-Hungh fuqv bun taux yie gorngv, yie mv zuqc njaaux taux naaiv hoc dauh, mbuo zuqc mbuo jiu-baang zoux mi'aqv. Jiu-baang gengh hnyouv jangv hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo hmuangv doic oc. Hnangv yie jiex gorngv nor, jiez gorn ndaangc yie mbuo buoqc zaangc yie gorngv, mbuo jiu-baang gengh bun ziex nyungc yie mbuo daaih nzie jienv yie mbuo. Laih maeng naaic yie mbuo mv zuqc maaiz benx weic zuqc mbuo jiu-baang fongc horc daaih oc. Mv gunv haaix nyungc baac oc, yie mbuo duqv nyanc aqv. Yie gorngv mbuox mbuo maah oc, ba'datc, ziex setv nyei ba'datc. Mbuo buatc taux oc, haaix nyungc oix duqv nyanc orv, haaix nyungc oix duqv nyanc orv oc, njaeh orv, jiepc orv, haaix nyungc oix duqv nyanc nzengc. Weic zuqc mbuo jiu-baang nzie jienv tengx jienv deix yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv mv deix ziex nyungc laih maeng. Hnangv yie gorngv lorqc, hmuangx yie mbuo mangc taux koi laih maeng daaih ba'datc caux nyungc, liuz jiex im caux nyungc, maaih ziex nyungc nyei oc. Liuz mv deix zungv naaiv benx dongh Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv. Liuz mbuo nzie jienv, hnangv yie mv zuqc gorngv taux mbuo, mbuo jiu-baang oc, mbuo jiu-baang naaiv mbuo hnyouv jangv hnyouv ndaauv nyei bun taux naaic. Yie gorngv nyei eix leiz se gorngv oc, mv zeiz gorngv zinh nyaanh nyei jauv, mv zeiz gorngv ga'naaiv nyanc ga'naaiv longc hnangv. Mv baac maaih deix mienh njapv yiem ninh mbuo maengc, njapv yiem ninh mbuo ziangh hoc, njapv ninh mbuo zinh nyaanh, njapv yiem ninh mbuo hnamv. Oix bun mbuo sienx Yesu mienh mbuo zoux hnyouv jangv nyei, mv zuqc zoux hnyouv hepc, mv dungx njapv taux dongh mv deix oc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, se gorngv mbuo maaih fu'jueiv mienh, zoqc zoqc naaic yietc norm buoqc zaangc mbuo zuqc mbuox nzunc ninh mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo oc, weic zuqc mbuo mv njapv taux hnamv. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv muangx mbuo nyei waac mv baac ninh mbuo qiemx zuqc mbuo hnamv ninh mbuo nyei. Mbuo gorngv mbuox ninh mbuo mbuo hnamv ninh mbuo nor, zoux douc mbuo nyei hnamv haih hingh jiex dongh ninh mbuo doix-dekc mbuo nyei. Mv baac maaih camv gorngv se gorngv ninh mbuo zoux mv muangx waac mienh, mbuo yaac mv gorngv mbuox ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei, zoux mv horpc ninh mbuo, kungx njaaux ninh mbuo, kungx hemx ninh mbuo hnangv, mv baac mv maaih hnamv naaic, ninh mbuo mv buatc taux diuh nyungc yiem ninh mbuo maengc. Liuz mbuo njapv taux hnamv yiem mbuo nyei maengc oc. Daaih fih hnangv nyei i hmuangv oc, meih zueiz jienv naaiv oc, ninh mv zeiz gorngv hnoi-hnoi ninh haiz taux yie gorngv yie hnamv meih nor, nzunc baav yie mv zeiz hnoi-hnoi gorngv lorqc. Mv baac yie oix ziangh nyei maengc daaih yie mv njapv hnamv bun taux nyei auv, bun taux nyei fu'jueiv, nyei dorn nyei sieqv naaic, yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo haaix zanc doqc sou mv doqc sou oc. Mv baac yie zoqc zoqc yietc norm buoqc zaangc nyei fiev nzunc fienx mbuox ninh mbuo, mv yiemc Ging-Sou hnangv nor, mbuo zuqc jangx taux yiemc Ging-Sou. Mv baac yie oix mbuox mbuo gorngv yie hnamv mbuo nyei. Gox m'baan mbuo mv haih gorngv mbuox mbuo fu'jueiv hnamv oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor liouc hnamv. Mv baac taux lunx m'baan mbuo zuqc mv dungx hnangv nor gorngv mbuo, weic zuqc mbuo mv duqv mienh hnamv mbuo liuz, mbuo yaac mv haih gorngv mbuox hnamv oc. Mbuo nyei maa mbuo nyei die deix baac mv gorngv hnamv mbuo oc. Nor mbuo mv duqv zoux naaic weic zuqc mbuo oix maaih die maaih maa mbuo hnamv mbuo nyei, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mv dungx njapv hnamv nyei jauv. Naaic hnangv nor, sienx Yesu mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic ninh mbuo maaih nyei se Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih. Ninh mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Weic naaiv ninh mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh oc, qiemx zuqc nyei, ninh mbuo a'hneiv nyei bun. Gong-Zoh sou da'feix zaang oc, 32 mingh taux 35 gorngv, zuangx sienx Yesu nyei mienh horpc fim dongh eix nyei. Maiv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo haaix nyungc benx ninh mbuo nyei sic jeiv nyei ga'naaiv oc. Maaih leiz gorngv, naaiv mv zeiz gorngv mv norm cie naaiv mv zeiz meih nyei, mv zeiz lorqc. Maaih deix mienh doqc naaiv ninh gorngv, naaic haaix dauh cie, naaiv domh zuangx nyei cie. Maaih deix mienh laaic duqv hnangv nor nyei. Yie porv duqv ndongc naaiv mengh weic zuqc maaih deix mienh doqc nyei Ging-Sou ninh gorngv, o, sienx Yesu mienh, maiv maaih haaix dauh gorngv haaix nyungc se benx ninh mbuo nyei sic jeiv nyei ga'naaiv. Norm cie mv haih gorngv naaic nyei cie, zuqc gorngv Tin-Hungh nyei cie. Mv zeiz hnangv nor lorqc. Maaih eix leiz gorngv zeiz lorqc, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo mv norm cie daaih oc. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mv norm cie ninh mbuo daaih, mv baac ninh mbuo longc mv norm cie weic Tin-Hungh. Mienh maaih wuic dorh mingh wuic. Mienh mingh buangh zuqc kouv naanc yiem ndie-sai biauv, niouv norm cie mingh taux ndie-sai biauv mangc mienh. Mienh qiemx zuqc tor deix baav, mbuo tor nzunc baav ninh mbuo oc. Mv norm cie naaiv mbuo longc weic Tin-Hungh nyei. Mbuo longc mingh zoux gong, longc mingh maaiz ga'naaiv, longc mingh mbatc mbiauz, longc mingh ziex nyungc, mv baac mbuo longc daaih mbuo mbatc mbiauz, mv baac haaix dauh qiemx zuqc tor mingh, mbuo tor deix ninh mbuo mingh mbatc mbiauz, gorngv Tin-Hungh waac mbuox ninh mbuo. Mingh buonv orv, mbuo tor jienv deix mienh caux jienv mbuo mingh buonv orv, naaic longc daaih weic Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo zieqv duqv naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mv maaih haaix nyungc benx mbuo nyei sic jeiv ga'naaiv oc. Maiv gunv deic-bung naaiv norm biauv haaix daaih biauv daaih mbuo nyei biauv oc, mv baac longc mbuo maaih nyei weic Tin-Hungh. Naaiv naaic yietc zungv benx domh zuangx nyei juangc jienv longc. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv, o, hnangv gongx ciangv deic-bung nor, haaix nyungc maaih baac ninh mbuo bun nqoi daaih guaih juangc jienv longc nzengc, maaih ga'naaiv mv haih hnangv nor oc. Naaic mv zeiz hnangv nor nyei. Maaih leiz gorngv naaic ninh mbuo mv zeiz nanv jienv wuonv gorn, nanv jienv jienv gorn ninh mbuo nyei ga'naaiv. Gong-zoh mbuo maaih domh qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic oc, zoux zorng-zengx mbuoqc horngh nyei, gorngv Yesu nangh daaih nyei jauv-louc, gorngv kuv fienx oc. Tin-Hungh yaac camv-camv nyei ceix fuqv bun ninh mbuo mouz laanh mienh. Yiem naaiv guanh mienh maiv maaih haaix dauh caa haaix nyungc, weic zuqc haaix dauh maaih lingh maaih ndeic maaih biauv, maaic lingh maaih ndeic maaih biauv dauh ziouc maaic mingh bun nyaanh bieqc jiu-baang bun gong-zoh mbuo. Gong-zoh mbuo ziouc ei gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi gorqv-mienh. Naaiv yiem Gong-Zoh sou da'feix zaang mbuo buatc oc, hnangv nor zoux liuz, aav dangh maaih deix mienh guaix oc. Yie mbuo naaic ninh mbuo mangc mv piex, mangc piex yie mbuo, mangc mv jiex yie mbuo, bun hei gauh zoqc deix yie mbuo. Mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc oc, Gong-Zoh sou da'luoqc zaang mingh doqc, mienh hnamv jienv gauh zoux hnyouv ndaauv nyei daaih, bun haaix nyungc baac mbuo bun daaih bun nqoi deix mienh longc, weic zuqc deix mienh naaic auv-guaav ninh mbuo jiemc ninh mbuo mv maaih naaic mbuo bun nqoi deix longc hnangv mbuo nyei deic-bung nor. Mienh baeqc baeqc bun mbuo daaih mv baac mbuo corc aengx guaix nqemh mienh duqv gauh camv deix mbuo. Yiem wuov gitv lungh ndiev daaih hnangv nor, zorqv mbuo doqc jienv Gong-Zoh sou da'luoqc zaang mingh doqc mbuo buatc oc, cingx daaih gong-zoh mbuo gorngv, yie mbuo mv haih guangc yie mbuo ziangh hoc daaih buangh zuqc mv deix sic, ginv deix borng buoz mienh daaih tengx yie mbuo hnangv nor liuc leiz. Ninh mbuo gengh ginv borng buoz mienh daaih tengx ninh mbuo liuc leiz. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo bun gong-zoh mbuo liuz oc, gong-zoh mbuo bun nqoi. Liuz wuov zuqc hnoi maaih deix mienh oc, maaiz hmeiv maaiz ga'naaiv bun nqoi maaih deix guaix gorngv ninh mv duqv. Ih zanc yaac maaih hnangv nor oc. Ih zanc yaac maaih hnangv nor nyei. Mienh tengx mienh mingh zunh kuv fienx fai oc, fai zoux haaix nyungc fai, maaih deix mienh nyei gengh guaix gorngv nqemh ninh mv duqv hnangv diqc dauh duqv fai mv tengx hnangv diqc dauh tengx nor. Weic zuqc ninh mv zieqv duqv oc. Yesu oc, dorh butv-zoih mienh fongc horc camv, caux auv-guaav jomc nyei fongc horc zoqc nyei, dongh ninh zengc njiec daaih njaaux taux mbuo. Maaih deix mienh wuov doqc taux mv yiemc Ging-Sou ninh yaac bieqc hnyouv dorngc, mbuo gorngv hnangv nor yie dorh i norm nyaanh yangh mingh dapv jienv fongc horc oc. Mv zeiz dongh naaic. Naaiv nor mbuo buatc taux oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh fongc horc hnangv nor nyei. Maako Sou 12 zaang 41 taux 47 gorngv, Yesu zueiz jienv wuov siou nyaanh nyei faang oc, hnangv mbuo maaih nor yie nqa'haav nqaang oc, maaih norm faang an jienv naaic naaic hnangv nor fongc horc hnangv nor. Zueiz jienv maaih norm faang oc, mangc mienh fongc horc nyaanh. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo zueiz nqa'haav nor, mv oix zueiz daaih mangc zuqc mienh fongc horc nyaanh fai? Yesu zueiz jienv faang ga'hlen mangc mienh fongc horc nyaanh. Butv-zoih mienh camv nyei dapv nyaanh camv. Aengx maaih dauh auv-guaav jomc daaih dapv i norm dongh zinh siqv. Dongh zinh siqv se jaax-zinh naaic gengh aiv jiex nyei nyaanh oc. Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mbuo daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mbuox meih mbuo, mv dauh auv-guaav jomc fongc horc nyei nyaanh gauh camv jiex wuov dauh, wuov deix zungv fongc horc nyei oc. Gauh camv jiex dauh dauh fongc horc nyei. Weic zuqc wuov dauh Wuov deix mienh ninh mbuo maaih camv nyei oc, mv baac ninh mbuo fongc horc deix baav hnangv. Mv dauh auv-guaav naaic ndongc naaiv jomc nyei mienh, mv baac ninh liemh ninh yungz maengc nyei nyanc hopv oc, fongc horc nzengc. Yiem naaiv mbuo buatc oc, jomc nyei mienh maaih hnyouv jangv. Zien jomc nyei mienh, maaih deix jomc nyei mienh gauh njapv yaac maaih lorqc. Mv baac yiem naaiv fangx nor buatc jomc nyei mienh hnyouv jangv, ninh maaih nyei ninh fongc horc nzengc. I norm nyaanh yaangh hnangv, yungz maengc ninh bun nzengc. Maaih deix gorngv, yie bungx hnyouv Ziouv yungz yie nyei maengc. Mv deix i norm nyaanh naaiv yungz nyei maengc, mv baac yie bun Ziouv yungz nyei maengc. Mv baac butv zoih mienh oc, ninh mbuo hnyouv hepc nyei, ninh mbuo njapv nyei oc, mbuo buatc taux ninh mbuo maaih camv nyei, mv baac ninh mbuo bun dien hnangv. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih camv, mbuo zuqc bun camv weic zuqc mbuo haih bun Tin-Hungh nyei gong gauh jangv jienv mingh. Zorqv zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo zoux gong duqv zoqc nyei, mbuo fongc horc zoqc nyei. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, maaih gong longx camv jienv faaux, mbuo fongc horc camv jienv faaux. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Weic zuqc hnyouv fongc horc naaic mv zeiz gorngv mbuo bun mbu'ziex zien naaic hnangv nor, mv baac mbuo siou mbu'ziex. Naaiv naaic hnangv nor. Naaic jang mbuo mangc taux Yesu gorngv naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo fongc horc mbu'ziex, mv baac mbuo siou nzengc mbu'ziex. Maaih mienh maaih camv gorx fongc horc mv dien hnangv, siou camv gorx nzuonx, ninh mbuo ganh siou ninh mbuo ganh nyei. Mv baac mv dauh auv-guaav nor, ninh maaih i norm hnangv, ninh fongc horc liuz, ninh mv maaih nyungc siou aqv, ninh fongc horc nzengc. Mbuo buatc nyei eix leiz saah? Naaiv maaih deix mienh nor gorngv, maaih deix mienh, yie haiz mbuo Iu-Mienh nor gorngv, o, mingh taux ninh mbuo gorngv, ninh deix i dauh, m'dauh auv-guaav ninh fongc horc i norm nyaanh yangh hnangv, dongh siqv hnangv, ninh gengh zorqv i norm penny yiem Meiv Guoqv nyaanh daaih oc, dorh mingh dapv jienv nor, nyei hnoi buatc norm penny dapv jienv kuv oc. Yie gorngv, hei, naaic haaix dauh ganh fongc horc norm penny naaic oc, nyaanh yangh nor. Maaih deix mienh gorngv, o, naaic mv zeiz jiu-baang mienh fongc horc. Naaic mienh buatc yie ga'ndiev ndau ndortv daaih liuz nzaaux dapv norm kuotv mingh nor. Naaic mv zeiz mienh fongc horc nyaanh yangh. Yie laaic gorngv ninh mbuo ei jienv Ging-Sou gorngv fongc horc nyaanh yangh naaiv daaih gauh maaih, weic zuqc mv maaih haaix dauh gorngv meih zuqc fongc horc nyaanh yangh yiem mbuo deic-bung naaic. Naaiv fongc horc naaic mv zeiz gorngv mbuo bun mbu'ziex, mv baac mbuo siou mbu'ziex njiec. Hnangv Yesu gorngv nor, meih siou jaaix ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv yaac yiem wuov norm dorngx. Matv^taai Sou 6 zaang 21 yiemc naaic hnangv nor oc. Fongc horc naaic mbuo mv daaih laaic gorngv mbuo bun mienh oc. Mienh jiu-baang zoux bun yie maiv a'hneiv, yie mv fongc horc. Jiu-baang bun yie a'hneiv, yie fongc horc. Jiu-baang ei yie fongc horc, jiu-baang ei yie fongc horc. Fongc horc naaic mv zeiz gorngv weic jiu-baang. Meih siou jaaix ga'naaiv weic Tin-Hungh, mv zeiz weic mienh oc. Norm baav jiu-baang ninh mbuo zungv maiv doic njaaux taux fongc horc. Nzauh jienv gorngv njaaux mienh fongc horc naaic, mienh oix longc ninh mbuo nyaanh daaih hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo maiv doic gorngv taux. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc. Mouz laanh ganh ei ganh nyei gorqv-mienh hnyouv, ninh mbuo dingc ziangx daaih siou. Mbuo fongc horc oc, naaic weic bun Tin-Hungh. Yesu gorngv, yietc zaanv wuom bun faix jiex nyei sai-gorx, bun sienx Yesu mienh oc. Yietc zaanv wuom bun sienx Yesu mienh, mbuo nyei zingh nyeic zungv ndortv. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo bun oc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv mingh taux norm deic-bung baac wuom naaic mienh zungv baeqc bun meih. Haih duqv nyei oc, maaih wuom nyei. Mv baac zungv bun wuom mienh zungv la'kuqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic nor, zinh nyaanh nyei jauv, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, gauh fatv Tin-Hungh mv la'kuqv oc. Mienh qiemx zuqc mbuo, mbuo tengx dangh ninh mbuo maah. Mbuo haih nyei oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih, mbuo maaih banh zeic nyei. Tin-Hungh heuc mbuo qiemx zuqc nor tengx dangh ninh mbuo nyei ziangh hoc naaic, longx gorx bun mbuo oc. Weic zuqc hnyouv mbuo bun jaaix jiex ziangh hoc ninh mbuo, mbuo tengx ninh mbuo, mbuo longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Baulo ninh longc zoux ndeic zuangx ga'naaiv nyei waac fangx njaaux gorngv taux mbuo gorngv, mbuo zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc. Yie gorngv dien mi'aqv, mv baac yie doqc bun mbuo muangx duqv mi'aqv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 9 zaang 6 yiemc taux 9 yiemc. Weic oix sienx Yesu mienh oc, zoux hnyouv jangv aqv. Naaiv ninh gorngv taux mbuo hnangv nor, jangx jienv oc. Haaix dauh zuangx zoqc siou zoqc, zuangx camv siou camv. Naaiv zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mouz laanh mienh oix zuqc ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun nyei oix zuqc buangv hnyouv, mv dungx korv-fiqv. Maiv, gorngv weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix nyei bun mienh. Hnangv mbuo fongc horc Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc nqoi eix bun. Mbuo bun mienh yaac zuqc nqoi eix nyei bun. Naaiv naaiv mv gunv haaix nyungc baac oc, ga'naaiv nyanc ga'naaiv longc mbuo bun naaic, mbuo zuqc nqoi eix nyei bun mbuo. Mv jangx hnangv yie gorngv nor, yie mbuo hmuangv doic naaiv, naaiv hnangv nor. Se gorngv mbuo bun haaix nyungc yie mbuo nor oc, taux yie mbuo nyanc nyungc nor, yie mbuo jangx taux mbuo daux gaux weic mbuo. Mbuo bun jou nor, se gorngv yie mbuo nyanc donx jou nor, yie mbuo jangx taux mbuo daux gaux. Mv zeiz gorngv mbuo mv bun ga'naaiv yie mbuo nor mv daux gaux weic mbuo, mv zeiz lorqc. Mbuo mv bun ga'naaiv mv baac mbuo nyei jiu-baang wuov, mbuo nyei fangx, mbuo nyei jiu-baang nyei zeiv wuov, mbuo daaih daux gaux weic mbuo nyei. Mv baac zorqv lengc jeiv yie mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc nor, yie mbuo jangx zuqc mv buonc mienh liouc Tin-Hungh nyei fuqv daaih. Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih zoux daaih, bun ninh mbuo hnyouv jangv, bun taux yie mbuo daaih. Yie mbuo nyanc, yie mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en bun ninh mbuo hnangv nor, liuz daux gaux weic ninh mbuo. Yie mbuo nyei mauv, yie mbuo mouz deic naaic hnangv nor. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zoux hnyouv jangv nzie mienh jomc mienh. Ninh zoux longx nyei jauv yietc liuz yiem. Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo, meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Sorng mbuo bun nor, mbuo aengx maaih gauh camv zoux nyei kuv sic. Naaiv, naaiv mv maaih haaix nyungc nqaengc jiex ndongc yie zanc yie sunx wuov oc. Yie gorngv jiex mbuox mbuo, yiem sunx zaangh wuom wuov, wuov nyungc tank wuov, mbuo jangx duqv saah? Se gorngv norm tank naaic, mienh mingh zanc-zanc mienh zorqv wuom, zorqv wuom nor, zorqv liuz mienh aengx daaih dapv njiec wuom oc. Norm tank naaic nzengc nyei oc. Mv baac haaix dauh mienh, haaix buonc mienh ninh mbuo njapv gorngv ninh mbuo tank ninh mbuo dorh mingh forv jienv fai lorqv jienv nor, zoux douc benx dingh dingh dongh mi'aqv. Yie jangx zuqc yie mbuo biaux njiec maaih norm sunx daaih oc, mv deix janx yiem ndaangc daaih ninh mbuo njapv nyei oc. Ninh mbuo zorqv ga'naaiv gomv jienv ninh mbuo nyei wuom, norm cement zoux wuom daaih, mv bun yie mbuo longc, mv bun haaix dauh longc, ninh mbuo ganh longc nor. Nqa'haav yie koi daaih buatc dingh dingh dongh tiux mbiec tiux cuotv nyei. Mv buonc mienh oc, yiem ga'hlen ninh gorngv, O, yie mbuo naaiv meih oix longc duqv nyei, longc nzengc meih mingh ndiev ndaam daaih dox jienv mbuo juangc jienv longc. Yie mbuo juotv njang juotv njang juotv njang longc liuz aengx mingh ndaam daaih an jienv oc, nzengc nyei norm oc. Mv maaih dingh dingh dongh, mv maaih ga'naaiv nqoi yangh, mv maaih gaeng nyei ga'ndiev tiux mingh tiux daaih. Meih nzaaux sin yaac mv gamh nziex. Naaiv fangx naaic hnangv nor oc. Se gorngv mbuo zoux hnyouv jangv nyei, Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo camv nyei. Mbuo mv zeiz zoux weic Tin-Hungh oix Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo lorqc, mv baac mbuo zoux nor Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ninh en camv gorngv bun mbuo, mv daan gorngv bun mbuo maaih gaux, mv baac zanc-zanc maaih gaux nyei oc. Mv zeiz gorngv zanc-zanc dongh mbuo oix nyei, mv baac maaih gaux nyei, zungv maaih camv weic zoux kuv sic, maaih camv daaih aengx weic zoux Tin-Hungh nyei en, zoux Tin-Hungh nyei gong, liouc Tin-Hungh nyei en. Naaiv naaic hnangv nor. Naaiv yie hiuv duqv, yie mv hiuv duqv gorngv yie mv maaih biouv nyei mienh oc. Mv baac yie gorngv liuz biouv liuz mbuo bun biouv daaih oc, yie hiuv duqv naaiv yietc nyungc fangx oc. Yie gorngv, Ov, yie nyanc ba'jaauh nor. Liuz maaih ziex buonc ziex buonc gaeqv daaih bun yie oc. Yie nyanc naaiv junc faaux camv gorqv, mv baac liuz dongh dangh nyanc mv hingh nor oc. Nyanc mv hingh nor maaih daaih, maaih deix haih huv nyei, weic zuqc organic. Liuz mv daan hnangv, yie gorngv, Ov, yie zuqc hnangv naaiv zoux oc. Yie haih liouh jienv biauv huv daaih dorh mingh guangc. Yie haih hnangv naaiv zoux oc. Fai gorngv mienh bun yie daaih yie gengh nyanc gorx mv baac nyanc mv hingh. Liuz yie buatc nyei ga'hlen nyei mienh, yie ken, mbuo haaix dauh nyanc nyungc biouv nyei fai? Ninh gorngv, Yie nyanc nyei. Mbuo nyanc organic nyungc biouv nyanc nyei. Hnangv nyungc zeiv apple oc. Jiex daaih mv deix i ziex caamx nor, maaih ziex buonc mienh gaeqv apple bun yie mbuo oc. Yie nyanc mv hingh oc, yietc hnoi nyanc yietc norm, i norm nyanc mv hingh. Liuz yie mbuo zoux mv hingh liuz, yie maaih dauh doic ninh gorngv, O, nyei auv naaic oix gorx organic apple. Liuz ninh mbuo fietv daaih ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei apple pie. Yie gorngv, Yie mbuo mv zoux apple pie, meih nyanc nyei. Hnangv naaiv nyanc yie, yie bouh yietc ndaan bun meih. Yie bouh daaih ninh gorngv, O, naaic gaax, mbuo haaix dauh longc deix apple nyei fai? Zorqv deix liuz yie dorh ndaan zoux njuov nyanc. Ninh aengx dorh mingh bun ganh dauh mienh caux jienv oc. Zoux mbuo bun yie mbuo nyei oc, yie mv oix bun ninh huv guangc, liuz yie aengx liouc bun ganh dauh. Mv zeiz gorngv oc naaic, yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo, mbuo mv haih nyanc mv hingh. Biouv ndortv njiec huv naaic, mbuo gaeqv daaih bun nqoi naaic, mbuo nyei jiu-baang nor, yie mv zuqc njaaux taux naaiv oc. Yie mangc ga'nyiec, jiex bieqc gaengh oc, yie buatc haaix dauh mbuo gaeqv korqv an jienv ga'nyiec ka'lau, yie zungv hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang hnangv naaiv zoux. Mbuo liouh jienv mbuo korqv gox nzengc fai mbuo gaeqv bun jiu-baang juangc jienv longc fai buatc maaih nyungc hnangv zinh ndaangc yie longc dapv wuom nyei korqv nor nyungc ga'naaiv oc. Yie zungv mv hiuv duqv haaix dauh zoux. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zoux hnangv nor oc. Zoux hnyouv jangv nyei mienh, mv dungx gorngv, O, biouv ndortv huv nzengc yie mbuo biauv oc. Maaih nyungc baav nyanc mv benx nyanc nyei biouv, mv duqv gaeqv lorqc, mv baac nyanc biouv naaic mbuo gaeqv daaih hnangv nor. Naaiv jienv se gorngv sienx Yesu mienh hnyouv jangv nyei zuangx fai fongc horc bun, weic ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh laengz nyei waac, ninh mbuo zoux hnyouv jangv weic muangx Ziouv nyei waac, mv zeiz gorngv weic kungx oix duqv siou nzuonx fai oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Mouz laanh mienh oix zuqc ziux ganh nyei hnyouv dingc daaih fongc horc bun oc Tin-Hungh, bun mienh mv gunv haaix nyungc baac, mbuo ei jienv ganh nyei hnyouv dingc daaih zoux, fai gorngv mv zuqc mienh aapv zoux. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh mingh saau lomc nyei mienh zungv duqv orv nyanc. Yie maaih dauh, maaih deix muoz-doic nor gorngv ninh mbuo mingh buonv orv, yie gorngv, Ov, yie zungv duqv nyanc mi'aqv loh. Weic zuqc maaih mienh buonv duqv daaih, ninh mbuo ganh yaac nyanc mv nzengc, bun ndunh mienh nyanc. Hnangv yie gorngv, yie biauv aengx maaih ndunh. Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv nor, naaiv jienv gorx yiem mbuo jiu-baang nor, maaih camv nyei naaic mbuo haih liouc taux naaic. Mbuo buatc, zorqv meih hnyouv jangv, yie mv zeiz gorngv meih buonv duqv njaih daaih zoux hnyouv jangv bun nqoi jiu-baang liuz dih hnyangx meih buonv duqv, meih njapv mv bun nor dih hnyangx meih buonv duqv, yie mv zeiz gorngv naaic oc. Mv baac yie gorngv eix leiz se meih duqv njaih daaih, mv baac meih maaih hnyouv jangv nyei mienh, meih bun nqoi jiu-baang nyanc. Maaih deix mv haih mingh buonv jiex orv, yietc nzunc orv mingh buonv. Maaih deix hnangv yie nor lueic mingh buonv wuov deix, mv bun naaic mv benx haaix nyungc. Weic zuqc naaic mbuo ganh maaih jienv buoz maaih jienv zaux lueic mingh buonv naaic mv bun mv benx haaix nyungc, mv baac mbuo hnyouv ndaauv bun duqv nyei. Mv baac maaih deix dauh mienh gox mienh mv haih buonv wuov deix oc, bun ndunh baav ninh mbuo nyanc. Naaic mbuo zoux nyei hnangv nor nyei. Mv zeiz mbuo an jienv duqv yien oc, ngaengc lauh daaih liuz benx wuov naaiv kaengx gitv gorx waaic mingh, zungv nyanc mv benx nyanc zueiz mi'aqv. Fai gorngv mbuo bun orv siang nyei bun mienh nyanc deix. Tin-Hungh a'hneiv, mienh a'hneiv zoux hnyouv jangv fongc horc nyei. Tin-Hungh zoux hnyouv jangv nyei mienh oc, Tin-Hungh naaic ninh zoux hnyouv jangv nyei mienh. Liuz mv daan hnangv oc, ninh yietc tipv nzuonx oc, zoux hnyouv jangv naaic. Maaih deix mienh gorngv, yie mv hiuv duqv, yie gauh faaux jienv maengx mbong mingh. Maaih deix mienh lorz ziex hnoi mv buatc njaih. Maaih deix mienh gorngv yangh jauv faaux mingh taux jienv maengx hnangv buatc daaih njaih buonv daaih duqv bun nqoi mienh nyanc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc ganh nyungc nyei oc, Tin-Hungh ceix nyei fuqv hnangv nor. Mbuo gorngv, ov, naaic ninh maengc longx, mv zeiz maengc longx lorqc. Njaih tiux bieqc tiux cuotv mingh, mingh daaih nyei oc. Naaic Tin-Hungh nyei za'eix bun meih haih dongh norm ziangh hoc, dongh norm qangx, lungh ndiev mv maaih norm qongx, mv baac meih goiv jiex jauv buangh zuqc naaic. Naaic Tin-Hungh nyei jangx, janx nyei waac heuc divine providence. Mv zeiz nor meih ziangh hnoi ziangh muonz lorz, mv baac meih mv buatc oc. Mv baac meih haih buangh zuqc naaic Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei ziangh hoc bun meih hnangv nor yiem naaic. Ging-Sou naaic maaih camv gorngv, gorngv daaih gorngv zoux hnyouv jangv nyei mienh. Cong-Mengh Waac 12 zaang nyei 4 gorngv, maaih laanh mienh zoux hnyouv jangv, gunv zoux gunv butv zoih, zoux hnyouv hepc, gunv zoux gunv jiemc. Gong-zoh ninh gorngv, yie zoux nyei nyungc-nyungc oc, zoux nyungc zeiv bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac, bun nyei mienh gauh maaih orn-lorqc zipv nyei mienh. Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc. Bun nyei mienh gauh maaih orn-lorqc zipv nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo zoux hnyouv jangv mienh, mbuo bun mienh buatc mienh a'hneiv ga'nor, mbuo haih maaih orn-lorqc gorqv. Meih nyanc njaih kuv nyei, kuv gorx mv fungc aqv, gengh zouv torng daaih hopv nzengc torng. Buonv njaih mienh zungv a'hneiv, mingh ndongc haaix kouv mv baac haiz ndongc naaic a'hneiv oc. Meih buatc heuc mienh nyanc, ninh zungv mv oix nyanc nor. Mbuo bieqc hnyouv saah, bun nyei mienh gauh maaih orn-lorqc. Naaiv mv zeiz gorngv zinh nyaanh nyei jauv hnangv. Mbuo buatc mienh dangx douh dangx doz nyei mbuo bun naaic, buatc mienh duqv dongz, duqv doz hnangv nyungc oc, meih gengh maaih orn-lorqc nyei. Cong-Mengh Waac Sou 19 zaang 17 yiemc gorngv, haaix dauh korv-lienh mienh jomc mienh, se hnangv gaav ga'naaiv bun Ziouv, weic ninh zoux longx nyei jauv, Ziouv oix winh bun ninh. Mienh jomc mienh naaic mv zeiz gorngv lueic deix oc, hnangv yie mbuo deic-bung nor, wuov ndau, yie ndau laangh horngc wuov deix mv zeiz, mv baac ninh mbuo gengh kouv nyei. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih mienh gengh dangx douh dangx doz nyei, weic Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih oc. Se gorngv mbuo zoux weic baamh mienh, mbuo yaac zoux weic Tin-Hungh nyei. Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh, baamh mienh maaih Tin-Hungh fangx zeiv oc, mbuo zoux weic mienh yietc dauh sai-gorx daaih Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, yiem Matv^taai Sou, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bun korqv wuom, wuom-namx yietc dauh naaiv deix faix nyei sai-gorx, ninh zungv, wuov dauh nyei zingh nyeic zungv ndortv. Hnangv yie gorngv nor, wuom naaic zanc gorx haaix dauh cunv jienv meih nyei zingh nyeic zungv ndortv. Zoux hnyouv jangv nyei mienh naaic siou jaaix nyei yiem wuov tin-dorngh. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor. Zoux hnyouv jangv nyei mienh naaic siou jaaix yiem wuov tin-dorngh. Mv zeiz gorngv zuqc mienh zuqc winh nzuonx bun meih, mv baac meih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Hnangv Lugaa Sou 12 zaang 12 yiemc taux 21 yiemc naaic, fangx biux mengh nyei oc, siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, jiez gorn nyei jiu-baang mbuo buatc taux za'gengh zoux hnyouv jangv nyei. Ninh mbuo zuangx yiem Gong-Zoh Sou da'feix zaang oc, mbuo buatc taux 32 taux 30, zuangx sienx Yesu mienh ninh mbuo horpc fim dongh eix yiem. Maaih haaix nyungc oc, ninh mbuo gengh a'hneiv nyei bun mienh caux jienv nongc nyei. Naaiv hnangv nor, ih jaax hnoi mbuo deic-bung nor, meih oix zuqc goix ndiangx yiem meih biauv oc. Meih maaiz yietc zungv njoux daaih goix dangh nor aqc haic. Yie maaih zungv yietc hnyangx zungv nongc nzunc, dorh nongc nyei dorh mingh goix nzunc maah. Fangx naaic hnangv nor nyei, ih jaax hnoi mbuo deic-bung naaic, weic nyungc baav naaic mbuo mv haih juangc oc, weic zuqc meih juangc daaih maaih sic nor hoic mbuo oc. Mv baac nyungc baav naaic mv zeiz hoic mbuo nyei sic naaic. Nyei diux yie mv mbatc oc, meih mbatc dorh nyei diux mingh longc nzunc maah. M'deix naaic mv dorngc oc, mv baac se gorngv nyei cie daaih niouv oc, daaih meih maaih sic daaih nor hoic zuqc meih, hoic zuqc yie nor, mbuo i dauh maaih sic mi'aqv. Nyungc baav naaic mbuo mv haih juangc oc, mv baac nyungc baav dongh mv dorngc nyei jauv naaic mbuo juangc jienv deix duqv nyei. Eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv haaix nyungc baac mv zeiz nyei mi'aqv. Weic zuqc hnangv nor, sienx Yesu mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei naaic Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih, ninh mbuo mv nanv jienv ba'laqc jienv haic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh nyei bun ninh mbuo daaih. Naaiv hnangv nor, naaiv mbuo nyei hmuangv doic hnangv nor nyei oc, mbuo nyei fu'jueiv naaic mv zeiz mbuo nyei oc, mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv naaic nyei fu'jueiv nor, mbuo gorngv naaiv nyei fu'jueiv zeiz lorqc, mv baac zien naaic Tin-Hungh bun nyei fuqv bun mbuo daaih, mbuo goux caamx baav hnangv. Naaic hnangv nor oc, sienx Yesu mienh weic Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv, mbuo haih zoux hnyouv jangv yiem hnyouv hepc nyei lungh ndiev. Mbuo haih hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc, yiem hnamv ganh nyei nza'hmien buonc. Mbuo mangc nor, yiem naaiv lungh ndiev nor, mienh camv hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, mv sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hnamv taux mienh nza'hmien buonc, mv zeiz hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Yiem naaiv lungh ndiev nor, ninh mbuo hnyouv hepc hnyouv njapv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux hnyouv jangv nyei. Zien sienx Yesu mienh oc, mbuo maaih gaux dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv zeiz dongh mbuo oix nyei hnangv, mv zeiz dongh mbuo hanc, mv zeiz dongh mbuo mauv nyei, mv baac mbuo maaih gaux nyei. Weic naaiv oix zuqc bun Yesu benx mbuo nyei jienv caux jaaix yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih, bun mbuo butv zoih nor, hnangv Cong-Mengh Waac gorngv nor, se gorngv Ziouv ceix fuqv bun mbuo butv zoih, ninh yaac maiv jaa youh nzauh mbuo. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux mienh. Mbuo oix zuqc oc zoux hnyouv jangv longc dongh mbuo maaih nyei weic Ziouv nyei gong. Mbuo buatc taux mbuo duqv zueiz jienv naaiv oc, weic zuqc maaih dauh mienh butv zoih nyei yiem mbuo jiu-baang oc, ninh mbuo fongc horc daaih gomv dorngx daaih, liuz bun mbuo haih juangc jienv buoqc zaangc. Zorqv mienh mv hnangv nor zoux hnyouv jangv nor, hnangv yie gorngv nor, hnyouv jangv hnyouv hepc naaic, mv zeiz gorngv weic ninh mbuo butv zoih fai jomc. Mv zeiz gorngv butv zoih mienh hnyouv jangv. Butv zoih mienh japv yaac maaih. Mv zeiz gorngv jomc nyei mienh japv, jomc nyei mienh hnyouv jangv yaac maaih. Yiem ninh mbuo hnangv nor zieqv duqv Tin-Hungh, yiem ninh mbuo hnangv nor buatc Tin-Hungh. Mv gunv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv camv fai zoqc, mbuo haih ginv oc zoux hnyouv jangv, mv zeiz japv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh bun mbuo zoux hnyouv jangv nyei mienh, weic ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev naaiv ninh mbuo gengh buangh zuqc kouv naanc camv gorx. Jienv se zoux hnyouv jangv nyei yiem hnyouv hepc nyei lungh ndiev. Zorqv mbuo mangc gormx lungh ndiev nor, ih hnoi maaih domh sic, domh ngorc hnaangx. Maaih mienh dangx douh dangx donx, maaih mienh mv duqv hnaangx nyanc. Mbuo naaiv mbuo nyanc hnaangx ziex donx nyei, maaih deix mienh mv duqv hnaangx nyanc ih zanc yiem naaiv lungh ndiev oc. Ninh mbuo gorngv yiem naaiv lungh ndiev naaiv oc, mbuo zungv maaih ziex billion mienh. Maaih yietc gouv siec gouv mienh naaic, ninh mbuo zungv ngorc hnaangx nyei mienh. Mv nyungc naaiv gengh mv maaih nyanc nyei aqv. Maaih deix goiv zorqv daaih nie daaih nyanc, maaih deix mingh goiv lomc daaih goiv lorz ga'naaiv nyanc. Se gorngv mbuo maaih nyanc maaih zuqv naaic, mbuo corc zuqc buangv hnyouv haic. Ging-Sou gorngv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem mbuo jiu-baang Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun mbuo camv gorx. Yiem naaiv jiu-baang naaiv yie mv hiuv duqv haaix dauh gorngv yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo dangx douh dangx donx nyei mienh. Mbuo jiu-baang naaic Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx bun mbuo, mbuo yaac buatc mbuo nyei jiu-baang mienh gengh hnyouv jangv gorx. Naaiv hnangv yie gorngv lorqc, mv zeiz gorngv goiv ceng daaih zuqc bun mbuo, mv baac mbuo jiu-baang mienh mbuo gengh hnyouv jangv nyei. Haaix ndau baac zorqv mbuo qiemx zuqc longc haaix nyungc, mbuo gorngv, Ov, haaix nyungc dorngx waaic, yietc zungv fongc horc daaih. Haaix ndau zuqc qiemx zuqc juangc jienv zoux nyanc, yietc zungv zoux jienv daaih. Mbuo nyei jiu-baang lorqc, zoqc zoqc maaih hnyouv zoux daaih gengh hnangv Ging-Sou gorngv juangc jienv wuov joux waac, juangc jienv bun nqoi longx, juangc jienv lomh nzoih longx, juangc jienv. Tin-Hungh ninh ndouv mbuo oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv Tin-Hungh mv ndouv jiex yietc nyungc mbuo, mv baac ninh ndouv nyungc mbuo. Ninh ndouv mbuo, ninh heuc mbuo, ninh hnangv naaiv gorngv oc, heuc mbuo zoux hnyouv jangv nyei mienh. Tin-Hungh ndouv mbuo zoux hnyouv jangv gorngv, meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh nyungc bun mbuo. Zungv dox bun meih mbuo gauh camv jiex, nzatv yuonh. Ninh gorngv nqamv zietc hau mingh taux yiem maiv jienv nyei, meih mbuo longc haaix nyungc hau bun mienh, Tin-Hungh yaac longc haaix nyungc hau bun mbuo. Naaiv bun mbuo mangc taux oc, Lugaa Sou 6 zaang 38 yiemc, mbuo zoux hnyouv jangv dongh mbuo duqv qangx nyei ziangh hoc. Mbuo zoux hnyouv jangv dongh mbuo duqv qangx ziangh hoc, mbuo yaac oix zuqc longx-longx nyei longc cong-mengh, maiv dungx bun mienh nduov mbuo weic zuqc mbuo hnyouv jangv. Hnangv yie gorngv nor, mienh qiemx naaiv qiemx wuov, zuqc longc naaiv longc wuov fai oc, mbuo zuqc zaah longx deix, mv zeiz nor mbuo zuqc nduov. Mbuo zuqc nduov nzunc nor, zoux bun mbuo ndortv hnyouv liuz, dieh nzunc mbuo zungv mv daamv, mv maaih daamv tengx mienh, mv gunv gorngv mienh gengh zien qiemx zuqc nyei. Weic zuqc mbuo nduov nzunc deix mbuo haiz hnyouv im mingh oc. Zoux mbuo zuqc faix fim nyei, zoux hnyouv jangv nyei mienh. Se gorngv mienh zoux hnyouv jangv bun mbuo, mbuo yaac mv duqv take advantage oc. Janx nyei waac gorngv. Weic naaiv tov Tin-Hungh oc, yietc nyungc sienx Yesu mienh nyei gong se oc, zoux hnyouv jangv nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv gorx, mbuo zoux hnyouv jangv deix. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv naaiv zoux hnyouv jangv nyei, mbuo nzuonx mingh oc, mbuo maaih lui-houx camv gorx, maaih heh camv gorx, zorqv ziepc deix mbuo lui-houx, ziepc deix mbuo lui fai mbuo lui-houx dorh mingh fongc horc bun dongh mienh mv maaih nyei. Maaih deix ninh mbuo dorh mingh taux bun Janx, ninh mbuo dorh mingh maaic bun ganh norm deic-bung fai dorh mingh bun ganh norm deic-bung mienh ziemc. Mv baac mbuo maaih camv gorx, lauh lauh mbuo zuqc zoux jienv deix naaic hnangv nor tengx deix mienh, weic zuqc maaih camv bun mbuo mv qiemx zuqc longc. Hnangv yie ganh nyei biauv, hnangv yie ganh lui-houx kuangx maiv dorngx kuangx nor, dorh mingh bun deix mbuo zuqv hingh wuov deix, bun deix mienh maiv zuqv nyei. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung nyei oc, Janx hnangv nor zoux liuz, yie duqv ziex hnyangx duqv deix hnangv nor zuqv oc. Mingh zorqv daaih ndiev maengx wuov, zorqv duqv deix heh, zorqv duqv deix lui-houx, zorqv duqv deix ziex nyungc daaih mbuo. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maiv haaix dauh zuqc hnangv nor zoux oc, mv baac zinh ndaangc yie mbuo hnangv nor nyei, weic zuqc maaih deix mienh zoux hnyouv ndaauv daaih. Ih zanc mbuo yaac hnangv nor nyei oc, mbuo mv haih gorngv maaih deix gorngv yie mv maaih nyaanh fongc horc mv maaih haaix nyungc. Haaix nyungc dongh mbuo maaih nyei oc, mbuo zoux dongh nyungc dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Ga'naaiv nyanc, ga'naaiv longx, ga'naaiv zuqv, haaix nyungc mbuo maaih nyei, zoux hnyouv jangv deix oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo nyei hnyouv haih jangv, haih zoux hnyouv ndaauv, yiem naaiv hepc nyei lungh ndiev, yiem naaiv njapv nyei lungh ndiev, yiem naaiv hnamv ganh nyei nza'hmien buonc nyei lungh ndiev, bun yie mbuo maaih hnyouv cau fiem deix mienh nyei nza'hmien buonc, dongh ninh mbuo gengh zien qiemx zuqc nyungc. Bun yie mbuo mv dungx mangc zanc-zanc mangc taux yie mbuo nza'hmien buonc, mangc taux yie mbuo sic, mangc taux yie mbuo jauv, mv baac mangc taux dongh lungh ndiev dongh cuotv daaih nyei sic. Ih zanc norm ziangh hoc maaih lungh ndiev mienh bingx jienv weic zuqc maaih win-wangv oix daaih daix ninh mbuo. Ih zanc norm ziangh hoc maaih sienx Yesu mienh ninh mbuo zuqc wuonx jienv loh. Ih zanc norm ziangh hoc maaih sienx Yesu mienh ninh mbuo dangx douh dangx donx. Ih zanc norm ziangh hoc maaih sienx Yesu mienh yiem ganh norm dorngx ninh mbuo butv baengc, mv maaih ndie, mv maaih haaix nyungc zorc, diev kouv. Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo, yie mbuo nyei waac gengh hnamv zaaic, gorngv zaaic, ndongc naaiv camv yiem naaiv Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo yiem naaiv lauh deix deix baav yie mbuo la'kuqv Ziouv nyei en-zingh, la'kuqv Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo. Yie mbuo jiez gorn hnamv taux yie mbuo ganh nza'hmien buonc. Jiez gorn yie mbuo mv mangc taux mienh, mangc taux yie mbuo ganh nyei qiemx nyei, mangc taux yie mbuo ganh buangh nyei. Zaangc Diex, yie mbuo piatv mv mangc taux Tin-Hungh zoux nyei nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo buatc Ziouv zoux nyei domh fangx, mv dungx mangc wuov norm jieqv faix nyei yiem wuov njongc, mv baac buatc domh njongc mbopv baeqc nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Cross Point jiu-baang, Zaangc Diex, ninh mbuo gengh hnyouv jangv nyei, Zaangc Diex, nzie ziex nyungc jiu-baang doic. Mangc ga'nyiec ka'lau, Zaangc Diex, zungv buatc jienv nyei. Maaih mienh gaeqv ninh mbuo nyei gaeng-zuangx daaih, dorh daaih bun nqoi. Maaih mienh gaeqv ninh mbuo ga'naaiv daaih, ninh mbuo zuangx ga'naaiv mv gunv biouv, mv gunv ga'naaiv nyanc, dorh daaih bun nqoi doic. Naaiv horpc nyei, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv yie mbuo nyanc mv hingh hnangv, mv baac weic zuqc yie mbuo maaih hnyouv oix bun jiu-baang mienh caux jienv longc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh jiu-baang mienh ninh mbuo hnyouv ndaauv nyei, hnangv nor nzie laanh nzie laanh, laanh bun laanh, juangc jienv hnangv nor. Ziouv nyei en gengh longx haic bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh gorngv nyei waac gengh gorngv nzengc. Mv baac Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo jangv, hnyouv jangv yiem yie mbuo nyei maengc, hnyouv jangv yiem yie mbuo ziangh hoc, hnyouv jangv yiem yie mbuo zinh nyaanh, bun yie mbuo mv duqv njapv deix. Maaih camv mienh mbuo gengh mv njapv yaac ninh mbuo zinh nyaanh, mv baac ninh mbuo njapv gorx ninh mbuo nyei hnamv, njapv gorx ninh mbuo nyei ziangh hoc, njapv gorx ninh mbuo maengc mv weic Ziouv fai, bun ninh mbuo benx doix-dangc nyei sienx Yesu mienh oc, Zaangc Diex. Nzuonx mingh bun yie mbuo kauv, dorh Ziouv nyei waac daaih kauv, dorh Ziouv nyei waac daaih zaah, dorh Ziouv nyei waac daaih corngh mangc gaax. Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo nyei maengc nyei fai? Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac zorc yie mbuo, njaaux yie mbuo, hemx yie mbuo, nunc yie mbuo nyei hnyouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen.